Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin, nabiyil mab'usat, wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wa i'timad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fi silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, faman taba min ba'di dzulmih wa aslaha innallaha laghafurur rahim. Wa qala ta'ala, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa qala ta'ala, ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fazalikal ladzi yadu'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Wa qala ta'ala, kalla bal la tukrimunal yatim wa la tuhidduna ala ta'amil miskin. Wa qala ta'ala, wa ammal yatima fala taqhar wa ammas sa'ila fala tanhar. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man hadara ilal majlisil ilmi wa iza asya asya sa'ida wa iza mata mata syahida. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man tafaqqahu fi dinillah kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana wa kaflul yatim lahu wa li ghairih hakaza fil jannah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kafalal yatima wa li ghairihi, man kafalal yatima lahu wa li ghairihi, hakaza ma'i fil jannah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana wa kaflul yatim lahu wa li ghairihi hakaza fil jannah. Wa sa'a li armalatin wal masakin kal mujahidin fi sabilillah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairul baiti baitun fihil yatim yahsinuhu, wa su'ul baiti baitun fihil yatim yasu'uhu. Wa qala Ali ibni Talib, ma nuzilal bala illa bi zambin, wa la rufi'al bala illa bi taubatin. Wa qala al-hukama, man aradad dunya fahuwa asir, wa man aradal akhirah fahuwa amir. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, dengan berkat ridha, takdir dan maunah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diiringi oleh maghfirah yang selalu saja Allah Ta'ala berikan kepada orang-orang hamba-hamba yang neupiléh lé Allah, maka kepada hamba nyan akan mudahlah segala persoalan, untuk menambah nilai-nilai kebajikan, menjauhkan diri daripada segala persoalan yang tidak disenangi oleh Allah. Makanya nibak malam nyang mulia nyoe, kepada geutanyoe banmandum nyang na disinoe, lôn ucapkan marhaban ya ibadallah li wasiati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Selamat datang ayah dan bunda muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Talangkah saban-saban bak teumpat nyoe tanpa ada pemaksaan, tanpa ada undangan khusus, cuman geutanyoe deungoe seulebaran ataupun berita di media-media yang tidak memaksa dari siapa saja untuk berkumpul pada tempat yang mulia nyoe. Tujuan geutanyoe tajak keunoe sama, baik droeneuh ataupun lôn, semata-mata hanya ingin memaknai, menghargai, dan ingin menteladani, mengikuti di atas apa saja yang bisa kita pahami tentang wasiat Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lôn, lôn jak dari Jeunieb keunoe teumpat droeneuh, keunoe u Aceh Jaya nyoe. Tujuan dan maksud juga sama, ingin mengamalkan semampu yang bisa saya lakukan. Menyambung hubungan silaturahmi dan juga mengunjungi, ingin bersalaman dengan fakir miskin dan juga para yatim ataupun piatu yang na di tempat yang mulia nyoe. Taamalkan di ateueh putra nyang neupeugah lé Rasulullah, beurangkasoe mantong nyang tem bersalaman, mengusap kepala yatim, hanya dengan mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, memberikan senyuman, memberikan kebahagiaan kepada ureuëng-ureuëng nyang neusayang oleh Allah, kepada hamba-hamba nyang neucintai oleh Rasulillah. Intan permata dan berlian yang Rasulullah simpankan di dunia nyoe, itulah para yatim ataupun fakir miskin, sampai-sampai Nabi neupeugah, "Di mana pun para yatim itu berada, maka akulah bapak daripada mereka. Dan di mana pun kaum fakir miskin berada, mereka adalah saudaraku," kata Rasulullah. Lôn, lôn jak dari Jeunieb hana lôn mé sapeue. Cuman keupingin hati untuk taamalkan, ubé hase taamalkan. Paling tidak, mengusap kepala mereka adalah kebahagiaan, keampunan dari Allah Ta'ala. Lôn, lôn akui manusia yang terlalu banyak salah dengan Allah. Terlalu banyak dosa yang telah kita lakukan. Maka di antara cara Allah Ta'ala neupeuampôn dosa hamba dengan cara mengamalkan perintah Allah dan melakukan wasiat Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antara laén, Nabi neuwasiet bak geutanyoe, neubri thée bak geutanyoe dalam hadis Rasulullah, rumah yang indah, rumah yang paling baik di mata Nabi adalah rumah yang di dalam rumah itu ada anak yatim, baik laki ataupun perempuan. Ureuëng dewasa yang tinggai dalam rumoh nyan senantiasa memberikan kasih sayang, memuliakan aneuk yatim nyang na dalam rumoh. Kiban cara nyang neukheun deungon peumulia bukan memanjakan mereka, tetapi memberikan teladan yang baik kepada mereka, memberikan kehidupan yang baik kepada mereka. Sabab nyang geukheun deungon ikram, nyang geukheun deungon ihsan, mengajari mereka dengan ilmu agama hingga tiba usia mereka dalam batas akil baligh. Semoga aneuk nyang geutitip nyan bak geutanyoe gampông, aneuk nyang neutitip lé Allah bak geutanyoe keuluwarga daripada yatim itu sendiri, bisa geutanyoe arahkan menjadi manusia yang berbudi luhur, manusia yang berbudi pekerti, yang mengerti tentang agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun rumoh nyan rumoh brôk, dalam rumoh nyan le deuk-deuk troe, dalam rumoh nyan aneuk meutuwah nyan dipajoh bu hanya deungon sira, deungon bahasa Aceh meunan lah kira-kira. Hana mangat-mangat that. Rumoh tirih, aleue jih tanoh, bintéh karuhung, tapi ureuëng po rumoh, ureuëng nyang na dalam rumoh, memuliakan mereka lebih daripada kemuliaan mereka sendiri. Nyang geumaksud di sinoe beurangkasoe nyang ka teuntée ilée mak aneuk yatim. Maka keupada droen kakak-kakak kamoe, mak-mak kamoe nyang na aneuk yatim sajan, beuterima kasihlah keupada Allah. Alhamdulillah, Allah ka neubri keumuliaan keupada geutanyoe nyang hana bak ureuëng laén. Makna jih, kon mandum ureuëng teungku neubri lé Allah Taala yatim. Dan hana meusidroe ureuëng pih dalam dunia nyoe nyang geupeusan droe meunjadi aneuk yatim dari Allah Subhanahu wa Taala, tapi peumberian Allah. Na teumanoe aneuk maya nyan, keuampunan desya bagi ureuëng droen. Kamoe malam nyoe mengucap terima kasih kepada mak-mak aneuk yatim, keluarga aneuk yatim nyang ka neubi aneuk droe neusiat keu kamoe. Kehadiran mereka kemuliaan bagi kami, senyuman bagi mereka, itulah kebahagiaan yang sebenarnya yang mungkin bisa kamoe rasakan walaupun hanya bak malam nyoe. Idroeneuh uroe malam aneuk nyan sajan neupeusôk bajée, neuteumanoe, neuseugot ôk. Sigoe mantong tagusôk ulée aneuk yatim geupeuamphon desya lé Allah. Peue lom droeneuh mak ataupun keuluwarga nyang uroe malam neubi gaséh sayang keupada awaknyan. Maka itulah intan berlian yang paling berharga. Hana pat bloe teungku aneuk yatim nyan. Hana pat taminta, hana imeukat taba. Maka nyang ka neubri lé Allah Taala neuteurimong, bék teulah-teulah, bék meunyeusal-meunyeusal. Nabi nyang peugah, "Khairul baiti," rumah terbaik, bangunan terbaik nyang na dalam dunia adalah bangunan nyang di dalam bangunan nyan na aneuk yatim. Ureuëng nyang na dalam rumoh nyan geupeumulia aneuk yatim. Yukrimuhu. Kiban makna yukrim? Tabi ileumé agama. Kiban makna yukrim? Tabi keupada awaknyan peumahaman supaya bék rhot dalam desya. Taajari aneuk manyak nyoe sehingga jihnyan beuteuoh meudoá bak Allah. Dan rumoh paleng brôk nyang neupeugah lé Rasulullah. Andai kata Rasulullah mantong na han geujak bak rumoh nyan. Teukeudi Rasulullah mantong na geupeujiôh rumoh nyan. Adak beulagak that bangunan, adak beupujoe-pujoe lé insan nyang na dalam dunia, teutap Rasulullah tidak akan pernah masuk, karena Nabi ka neucap rumoh nyan rumoh brôk. Rumoh pakriban? Rumoh nyang di dalam rumoh nyan na aneuk yatim, ureuëng nyang na dalam rumoh geutiek-tiek beuh aneuk yatim. Yasi'uhu. Mereka menjahati anak yatim. Dot-dot. Dan termasuk menjahati hana peureumeun ileumé. Nyoe nyang bahaya. Nanggroe nyang gét, gampông nyang gét, adalah gampông nyang na aneuk yatim dalam gampông nyan. Ureuëng ahli gampông geubri keumuliaan keupada aneuk yatim, artinya geupeutimang aneuk nyan untuk keuseulamatan jih dunia dan akhirat. Gampông paleng brôk, gampông nyang na aneuk yatim, gampông nyang na fakir miskin, masyarakat nyang tinggai dalam gampông geukalon siblah mata keu aneuk yatim dan keu ureuëng gasien. Nyan gampông nyan dalam laknat Allah, dalam kutukan Allah. Maka nibak malam nyoe, kamoe ateueh nama panitia mengucapkan banyak terima kasih yang pertama kepada para donatur, para simpatisan, para hamba Allah yang telah mau berbagi kasih sayang daripada masyarakat-masyarakat kamoe nyang ka neumeutem-tem, neumeubantu-bantu. Adak jeuet bék malam nyoe tok. Ha, sabab aneuk yatim nyan imeubloe kon sithon sigoe. Ipajoh bu jih kon ipajoh bu sithon sigoe. Iteurimong péng jajan kon sibuleuen sigoe. Mungkin meunyoe droe hana neurasa jeuet keu aneuk yatim, hana teuh rasa. Meunyoe memang hana pernah neurasa, nyan adak tapeugah that muphom. Tapi kamoe-kamoe nyang ka pernah yatim, kamoe mengerti sangat. Dan aneuk yatim nyoe beuneuteupeu lé droen kon péng jipeureulée. Tinggai nyan tanyoe nyang ubit-ubit dua boh nyoe. Até tajok péng meuijo han. Pakon hana peureulée jipéng. Nyang na lam ulée awaknyan yah ho ka. Pakon neupeugah meunan Nabi ya, lôn ureuëng meu'en ngon aneuk yatim. Lôn ureuëng meuduek-duek ngon awaknyan. Uroe malam i dayah lôn peurati bah awaknyan. Kon mandum nyang na-na sajan lôn. Watée na watée lôn meuduek-duek ngon awaknyan, lôn tanyong, lôn peugah haba. Tajok péng kadang ipeugah, lôn abiah na payah péng. Lôn na péng keu mantong. Ayah lôn ho ilée. Man meunyoe nyoe itanyong Teungku putra tajaweueb. Nyan aneuk yatim nyang ubit-ubit. Na nyang leubeh peudeh bayan, meunyoe aneuk yatim ladôm ka iteupeue ayah ka meuninggai, hana that iharab lé keu geuwoe. Nyang paleng sakét Teungku, aneuk miet nyang hana meuho mak, hana meuho yah. Ma i mantong, yah i mantong. Tapi jih hana itupat pat alamat. Itu lebih menyakitkan daripada aneuk miet nyang ka memang hana lé mak, ka meuninggai ataupun hana lé ayah. Nyan ngon awaknyan lôn teumanyong, lôn peugah haba sehingga gadôh sakét, gadôh beuban geutanyoe. Watée manyak-manyak lôn jameun jeuet keu aneuk yatim, hana tateu'oh peutimang geutanyoe, hana tateu'oh rasa ata nyan. Teutapi watée ka tameungon ngon awaknyan, maka ata nyan akan geutanyoe rasakan. Na cit tanyong bak mak aneuk yatim. Kiban cara geuhadapi lé gobnyan bah masalah aneuk i rumoh. Nyan teuh aneuk miet nyan tahôi memang kloi Teungku hana iteu'oh deungoe. Geupeugah lé aneuk, geupeugah lé ureuëng aneuk yatim batat. Aneuk yatim ipeugah haba meusunyok-sunyok. Aneuk yatim até tahôi hai seuôt. Pakon hai seuôt? Klo memang jih. Pakon kloi? Meukleh-meukleh até ngon punyueng. Sehingga dak barangkapeue tapeugah jih hana ideungoe, geutanyoe sikana siklo teumeujanjan. Hék gob iteumanyong bak geutanyoe, hana teupeue tanyoe pakon até teuh laén. Taduek itunom pikeran di Banda Aceh, nyan bak miet ihôi lé ureuëng tadeungoe klo teuh. Taduek inoe i gampông, pikeran tu Medan, até geutanyoe ka ijak u laén. Nyan ureuëng lewat ikeue dah na taeu. Nyan keuh nyan nyang na lam até aneuk yatim. Iji teungoh iteumiké, teungoh diingat ayah jih ho ka pajan geuwoe. Leubeh-leubeh aneuk yatim ubit. Tanyong bak ma, tanyong bak ayah, "Mak, ayah tanyoe pajan geuwoe?" Geupeugah lé ma, "Ai aneuk, ka saba aneuk meutuwah, ayah tanyoe ka geujak beuet." Mah hana malem-malem gagah. Até ka malem kah teungoh geuwoe. Kajak beuet aju leh. Na aneuk miet icok Quran ibeuet lom, lheueh ibeuet ijak dong bak jeundela hana geuwoe lôn ka lheueh kubeuet. Nyai lôn ka lheueh lôn kalon Teungku Hidayah. Na aneuk yatim nyang manyak rhot bak lôn, kon kareuna lôn teurimong aneuk miet nyang gohlom tamat SD. Teutapi kareuna ka geujak mé lé ureuëng hana soe jaga lé, ka kheueh lôn cok. Maka nyan aneuk manyak nyan susah bak tahadapi. Sekali lagi, terima kasih kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat, para pemuda, dan mandum muslimin dan muslimat nyang ka tameutem-tem, tameupeubuet-peubuet malam nyoe. Yang sangat diperlukan oleh mereka bukanlah uang, tetapi ingat, yang mereka butuhkan adalah kasih sayang sebagaimana yang na bak aneuk miet laén. Watée ikalon lé aneuk yatim, aneuk gob na ayah hai. Watée jak beurangkaho na ureuëng ba. Ijih nyang dipeureulée yah jih nyoe pajan jaga geulom untuk geujak mé jih lagée aneuk miet laén. Nyan Teungku persoalan. Maka jadilah pribadi-pribadi kita sebagai orang-orang yang menggantikan amanah Nabi Muhammad, yaitu ureuëng peutimang aneuk yatim, ureuëng peutimang ureuëng gasien. Allah menyembunyikan keampunan di ateueh ulée aneuk yatim. Allah menyembunyikan kasih sayang dalam até fakir miskin. Semoga lam gampông tanyoe na aneuk yatim padum-padum droe, na ureuëng gasien na padum-padum droe. Seulama ureuëng nyoe aman, maka akan amanlah kehidupan geutanyoe. Teutapi meunyoe awak nyoe hana aman, awak nyoe dimeu'en peurasaan, adak beurangkaban hebat geutanyoe tamita péng dalam dunia nyoe, tetap han akan tareumpok keubahgiaan. Seumoga na keusadaran bak geutanyoe syedara meutuwah, le that teungku aneuk yatim mantong dalam nanggroe nyoe nyang gohlom na teuseuntuh apapun. Jai. Lôn uroe-uroe malam lôn jak-jak, lôn wét-wét, hana deueng-deueng. Cuman lôn keuneuk jak hitong sagai. Padum droe mandum aneuk yatim nyang na di Aceh. 5 thon ka lôn puta, gohlom abéh mupat alamat aneuk yatim nyan. Maka nibak malam nyoe, khusus keupada mandum masyarakat gampông nyoe, wabil khusus keupada panitia, para pemuda, keupada gurée-gurée banmandum nyang ka neubantu lôn neupeureumpok lôn ngon aneuk yatim nyoe. Lôn hanya bisa mengucapkan ribuan terima kasih, sabab meunyoe lôn jak keudroe lôn, hana lôn teupat rumoh, hana lôn turi ureuëng, cuman bak malam nyoe ka neutem peureumpok lôn deungon ureuëng nyoe. Terima kasih, semoga kebaikan droeneuh akan neuganda-gandakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lôn ulang sigoe treuk, bék neumayang teungku ngon awaknyan. Bék neumayang ngon aneuk maya nyan. Nabi neupeugah, "Man damma yatiman au yatimaini." Barangkasoe mantong nyang tem meuudeb, até geukheun damma hana tapeubeda. Aneuk droe teungoh aneuk yatim han tapeubeda. Putra nyang tabloe keu aneuk droe tajok keu aneuk yatim. Kon tajak jok ata teuboh teungku. Memang tamita tajok keu awaknyan. Nabi neupeugah, ureuëng nyang tem cok aneuk yatim dalam keuhidupan geuh, geutem peutimang aneuk fakir miskin, sebagaimana geupeutimang droe geuh, sidroe jeuet, dua droe jeuet, paleng dit sidroe. Peue balasan Allah keupada ureuëng nyan? Allah akan neubri keulembutan até keupada manusia itu, tatem peubuet jroh. Tatem bri makanan, hana mangat-mangat that bri makanan. "Wa yat'amahu bi ta'amih." Memberi makan kepada mereka apa yang kamu makan. Hana geuyue sie manok, hana geuyue sie kubiri. Hana geuyue bi sie iték keu aneuk nyan lé Rasulullah. Peue nyang mudah bak geutanyoe nyan nyang tabi keupada awaknyan. Peue balasan Allah Taala? Nabi neupeugah, "Wajabat lahu jannah." Keupada ureuëng nyoe akan geupeutamong dalam syeuruga lé Allah bak uroe kiamat. Tapi na syarat. Nah, nyoe bèk treuk ban ka tapeugah meunoe, aneuk yatim teutem peutimang, ureuëng gasien tem peutimang, seumayang tan. Kon syeuruga buah nyang jitatamong barangkaja. Na syarat. Peue syarat? Maté beuseulamat iman. Nyang keudua, seulama udeb bèk tatinggai seumayang. Nyang keulhèe, udeb tanyoe lam donya nyoe bèk meuilanya gob. Meunyoe hana seulamat iman, si hana peugah. Tanyoe tapeugah droe meuiman taseumayang tan, nyan pih hana geuhasi. Geupeubateue lé Allah. Neupeubateue lé Rasulullah, adak beugöt that akai teuh hana geutueng. Nabi ka lheueh neupeugah, "Man tarakatis sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Barangkasoe mantong nyang hana seumayang, uroe kiamat lôn hana kutanggong jaweueb, Nabi neupeugah. Beurangkaban hebat geutanyoe lam donya nyoe, meunyoe hana seumayang inong agam sama. Peue sama? Allah hana geubri bantu ureuëng hana seumayang. Meunyoe uroe kiamat hana meurumpok bantuan Rasulullah, dipastikan kamu tidak bisa masuk syurga. Peugöt hana rekom. Hana izin. Nyang tamong syeuruga singoh, soe-soe nyang geutunyok lé Rasulullah. Syeuruga, syeuruga Allah, tapi Allah Taala geuyue tunyok bak Nabi. Man ék nyoe meunan, meunyoe kon payah balek Quran. Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng meuiman, bèk bangai-bangai droe. Ha, bèk tiap puklo-klo droe teu donya-donya karab kiamat. Bala meutindih lapéh geujok lé Allah, han glah teu lé meutatong peuglah droe teu tan lé. Allah ka lheueh neupeugah, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Singoh uroe kiamat, Allah neuizinkan Nabi Muhammad memberi bantuan kepada siapa saja. Tapi Allah ka lheueh neutham bak Nabi, "Nyang hana seumayang Muhammad bèk kabantu. Hana izin lôn." Gét, ya Allah. Sehingga ngat bèk meudaleh singoh uroe kiamat, bèk beda-beda ureuëng uroe kiamat, Nabi jameun kon ka neupeugah, "Man tarakatis sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong hamba Allah umat lôn inong agam nyang hana seumayang, "Saya tidak bertanggung jawab kepada orang yang berani meninggalkan salat lima waktu." Nyoe ban lheueh uroe raya mantong. Jadi, bék na di antara geutanyoe inong agam nyang waras, nyang ka balek, nyang hana seumayang. Meunyoe dakwah tatem peugét, pengajian tatem peulaku, meunyoe dubnoe ramé geutanyoe, tapeugét acara bak malam nyoe, tapi han tatem seumayang, nyan timbul pertanyaan, seubeutôi jih tanyoe peue ureuëng? Tajaweueb ureuëng Islam. Ureuëng Islam tanyoe peugah, Nabi hana geupeugah beuh. Nabi ka lheueh neugaréh. Peue neupeugah lé Nabi? "Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah." Beda Islam ngon kon bak seumayang. Ureuëng Islam geuseumayang, ureuëng hana seumayang, meunyoe Nabi peugah ka hana Islam. Nyang Islam, Islam babah keuh. Islam droe keuh kah. Tapi Islam yang sebenarnya, ureuëng nyang beutôi-beutôi Islam, han geukeubah seumayang lima watée, adak beusakét adak maté, seulama mantong sadar, seumbahyang nyan mantong geupeuwajéb lé Allah. Nyang keujeuet ureuëng sakét, meunyoe mantong sadar, geuwajéb seumayang. Ureuëng brat sakét, meunyoe memang ka beutôi-beutôi sakét, ka ipeugah lé dokto brat sakét, puasa na pri, Teungku, jeuet tagantoe deungon fidyah, meunyoe seumbahyang hana. Nyang keulhèe, ureuëng nyang tamong syeuruga singoh, ureuëng nyang hana brôk akai. Artinya, manusia yang tidak berkekalan dengan dosa. Leubeh-leubeh dosa nyang gobnyan lakukan meuurusan deungon ureuëng laén. Kon dosa pribadi tanyoe ngon Allah, meuilanya gob. Mupat até uroe, namimah, dengki, iri até teuh keu gob. Buet tanyoe uroe malam gadoh peupake-pake ureuëng. Nyan beu-17 goe neujak haji, neujak kali nyoe neupuwoe Ka'bah u rumoh droeneuh. Ngat tatawaf ikeue rumoh droeneuh beukon mah. Hana geutueng lé Allah. Makanya banyak manusia dalam dunia uroe nyoe, mereka gurur dengan ibadat. Putra tinggai bak geutanyoe meunyoe uroe malam gadoh tamupat. Sapeue tan tinggai? Leubeh-leubeh tanyoe ureuëng namimah. Haba inoe hu keudeh, haba ideh hu keudeh. Abéh pake ureuëng rata sagoe buet geutanyoe. Trok bak tingkat imeucre gob buet geutanyoe. Nyan hana payah tameulumpoe lé na syeuruga, Teungku, hana. Soe peugah, ilôn pih meunyo hana tabaca, hana meutuléh, hana tajak peugah, ata nyang meutatong peugah, ata nyang teukeudi hana meutuléh. Maka oleh karena nyan, bék na lé lam gampông saling menzalimi. Bék gadoh tameupeusalah-peusalah. Pajan tareumpok rasa bahagia lam donya nyoe, Teungku, meunyo gadoh tameudawa. Ureuëng jurông jih dawa ngon ureuëng jih, ureuëng binéh rumoh nyoe ka dawa ngon ureuëng binéh rumoh jih. Masalah hana mupeue abéh. Gara-gara salah peuduek patok pageue ka hana peugah lé sampoe ngon singoh. Sang-sang lé geutanyoe hareuta nyan. Pakon han tameujeuet-jeuet ju bacut-bacut saho. Le hareuta, beurangkaban kaya, ata nyan abéh. Maté geutanyoe abéh. Hana tapeutamong dalam kuburan meunyo hana jeuet keu amai. Hartamu akan punah. Tubuh cantik dan kekarmu akan masuk ke tanah. Tapi, beda syedara meutuwah até nyang jroh. Badan nyang lagak nyang ipujoe lé ureuëng, nyan badan nyan ujong-ujong jih lôb lam tanoh. Beda deungon até, sehingga na ureuëng geupeugah ngat mudah taingat, "Tubuh cantikmu akan kembali kepada tanah, sedangkan hatimu yang mulia akan kembali kepada jannah." Maknanya, ureuëng gét até uroe kiamat akan tamong dalam syeuruga Allah. Maka berbaik budilah. Sebagaimana nyang ka lheueh Nabi meudoa, "Allahumma ahsin khalqi kama ahsanta khuluqi. Allahumma ahsin khalqi kama ahsantal khuluqi." Ya Allah, neupeujroh akhlak lôn sebagaimana ka neupeujroh beuntuk tuboh lôn, ya Allah. Tiga treuk lôn peugah, bék tameudeundam-deundam syedara meutuwah, bék tameuzalém-zalém. Bék até tapeugah haba geutanyoe hana uroe nyang hana dawa gob. Bék óh watée tapeubuet lé geutanyoe uroe malam meuilanya gob. Nyan uroe kiamat hana tamong syeuruga meunyoe hana seuleusai peukara manusia deungon manusia. Sehingga Nabi neupeugah dalam saboh hadis, "Sesungguhnya al-ghibatu akbar minaz zani." Orang berghibah, ureuëng mupat, leubeh raya desya daripada ureuëng meuzina. Ureuëng meuzina raya that desya, tapi na nyang leubeh raya bak zina. Nyang teuk desya mupat. Nabi neupeugah desya upat leubeh rayeuk daripada desya zina. Pakon leubeh rayeuk? Ureuëng meuzina meunyoe geutaubat beutôi, geupeuamphon desya lé Allah. Ureuëng mupat han amphon desya adak ka beutôi that geutaubat, meunyoe gohlom geujak lakée meuáh bak ureuëng nyang geuupat. Kon brat. Ureuëng meuzina gobnyan lé geumeuzina meunyeusal di ateueh peubuet salah inong agam, na ureuëng inong geumeuzina, na ureuëng agam geumeuzina, hana geupeugah-peugah bak gob lé ata nyan, geuklik, geumoe ba-e, geumeungadu bak Allah. Gobnyan ka teulanjur, gobnyan ka salah ngon Allah. Gobnyan geuakui droe ka ipeungeut lé syaitan dan membenci segala bentuk kejahatan nyang na lam donya, meunyoe beutôi geutaubat geupeumeuáh lé Allah. Mupat, adak beurangkaban tamoe ba-e, meunyoe hana talakée meuáh bak ureuëng taupat, han geupeumeuáh lé Allah. Kon brat mupat. Di ateueh upat ghibah, di ateueh ghibah namimah, dan na hal-hal nyang laén. Seumoga ngon tameumeuáh-meuáh baroesa dalam uroe raya. Nyoe malam nyoe acara geutanyoe adalah halal bihalal. Artinya meugot-got, meuhaleue-haleue, meuridha-ridha. Seumoga nyang ka lheueh geutanyoe useuha padum-padum treb nyang ka u likot. Na tapuasa baroesa, na amalan keubaikan geutanyoe bacut sapo. Seumoga amalan nyan akan membuat kita lebih sadar, lebih taat, lebih bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Leubeh-leubeh ngon keugiatan malam nyoe, tapeugét acara pengajian, Nabi ka lheueh neukheun, "Man hadara ilal majlisil ilmi," beurangkasoe mantong nyang tem jak beuet inong dan agam. Hana tameualasan tanyoe tabeudôh tajak aju. Masalah jeuet ngon han ho milée, pokok jih tajak. Pat beuet di masjid, tajak u masjid. Pat beuet meulasah, tajak u meulasah. Soe nyang seumeubeuet, seumeubeuet. Pokok jih nyang geupeubeuet nyan ileumé ahli sunnah wal jamaah. Tabeudôh tajak. Peue treuk balasan Allah Taala keu ureuëng nyang beuet. Nabi nyang peugah, han patéh, han patéh, ka han patéh lôn na beupuong. Tapi meunyoe hana neupatéh Nabi, ceulaka neuh. "Man hadara ilal majlisil ilmi," beurangkasoe mantong nyang tem jak beuet. "Wa iza asya, asya sa'ida." Meunyoe udeb tanyoe lam donya, insya Allah bahagia. Ureuëng jak beuet nyan hana geutong susah nyan. Karena gobnyan tiep uroe na makanan jiwa geuh. Andai kata susah, hana susah-susah that. Neuci kalon that ureuëng jak beuet pat nyang ka meuténg paneng udeb papa, hana. Na ureuëng kaya tapi hana toe ngon ileumé agama, nyan pat nyang geuduek geupeugah gobnyan gata meulanya udeb. "Wa iza mata, mata syahida." Maté bak tajak beuet, jak beuet. Nyoe bak tajak jak ék beuet, tanyoe majlis taklim. Ataupun ureuëng nyang mantong na dalam dayah. Tapeutheun droe bak teumpat beuet nyan. Ada hai tajak, tajak, ada sakét tameuseulah. "Wa iza mata, mata syahida." Maté teungoh tabeuet akan geubri pahala syahid lé Allah. Keupada mandum panitia nyang ka neupeugét acara beuet nyoe, seumoga geutanyoe malam nyoe nyang ka tadong pada barisan depan amar ma'ruf nahi mungkar, tapeutrok amanah Nabi, tapeutrok amanah Allah. Nyang peurtama bak droe geutanyoe dan pada masyarakat, mak-mak dan ayah-ayah geutanyoe. Seumoga geutanyoe beunar-beunar meunjadi manusia, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Khairun nas, manusia yang paling baik adalah manusia yang senantiasa berada pada barisan depan untuk menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Cara peugét amar ma'ruf nahi mungkar ngon beuet. Han teudong amar ma'ruf nahi mungkar, tajak pakat ngon ureuëng nyang hana turi agama. Untuk turi agama, hana cara laén tok ngon cara jak beuet. Seumoga bisa geutanyoe pahami, bisa geutanyoe mengerti. Jadi, neulakée izin bak lôn oleh panitia, inoe geujak bak droeneuh, Petugas nyang ka lheueh geuteuntukan oleh ureuëng tuha untuk neuyak mé kotak amal kepada nyang ka neutugaskan, silahkan neujak. Nyoe kotak amal nyoe mungkin ureuëng droeneuh akan leubeh neutu'oh ho nyang akan dipergunakan. Seumoga bék na nyang hana jok. Ya Allah, ya Rabbi, nyang han tem jok neupeupapa keudéh, ya Allah. Rugoe udeb dalam donya nyoe, meunyoe geutanyoe jeuet keu ureuëng kriet, Allah neupeuhareuem tamong syeuruga manusia bakhil. Ureuëng kriet han tamong syeuruga. Ya Allah, neuilham dalam até hamba Droeneuh, beurangkaduek mak neujok dan bék na piléh-piléh péng gri. Ha, bék sabe-sabe até tahu céléng, 'oh ribée, 'oh dua ribée, hana ék-ék glah, puasa that, kriet gét-gét thot. Na ubah-ubah kai. Ha, neujok. Ha, geugantoe laén lé Allah bék yön. Nabi geumeusumpah, "La faqra liman tasaddaqa." Wallah. Demi Allah, ureuëng meuseudeukah han papa. Bék yön ka hana laén. Allah Taala geumeujanji 94 goe lam Quran han geupeugasien ureuëng meuseudeukah. Tok sigoe Iblih peugah haba lam Quran, geupeuidhin di Allah. Iblih sigoe sagai peugah, ureuëng meuseudeukah akan udeb papa, akan udeb gasien. Neupatéh Allah pun neupatéh Iblih. Meunyoe droeneuh Iblih, teuntée saja neupatéh Iblih lah. Ha, panitia nyang ka neujak bék tajam-tajam that, beusari neujak. Neupeuduek beutreb-treb ngon tatupat pat geuduek ureuëng kriet. Ha, meunyoe ka treb neudong berarti ka hana geujok-jok. Ha, bék neungieng laén di neupeuduek treb gadôh janyan tan kana. Hana tatong ureuëng lawét nyoe céléng-céléng seumeujid kumai. Peue meunyan. Ha, meupaksa goe biya lakée seudeukah malam nyoe meutam tadeungoe tam paksa-paksa that. Ureuëng kriet memang payah paksa. Hana iduek ikhlas bak ureuëng kriet. Sabai tanyoe ikhlas gét-gét 2 ribée. Nyang leubeh bak 5 ribée nyang ka tatanda awak hue céléng. Ti tok gara-gara kah. Teungoh beungoh ka beungéh teuk ureuëng, gét ureuëng tiek. Tiek seudeukah itu meuseujid nah. Hana mangat ngon meulintée. Hana péng laén, bék iteupeue that kriet lé meulintée, tiek teuk 50 ribée. Beungéh keu meulintée lhée uroe. Sabab duek toe-toe itu meuseujid. Hana ikhlas tan ni keudéh asai seudeukah na. Sabab dak tapreh ikhlas droen pih tan cit. Gét awak meuseudeukah, gét ureuëng peugah-peugah lawét nyoe, meuseudeukah hanjeuet peuleumah-peuleumah bak gob. Ria. Berarti beuet hanjeuet beuet lam peungeuh, ria cit. Nyoe malam nyoe, nyoe ria tanyoe. Beuet bak miek. Ka teuhôi ureuëng keunoe ramé-ramé, droeneuh ngieng lôn, lôn ngieng droeneuh. Meusidroe hana phala, nyang na phala ka awak hana jak beuet. Man ék nyoe meunan pakon trok keunan pungo lé. Hana tateumé ureuëng pungo ya teuh nyan ku. Ka jawai dua ureuëng uroe nyoe. Ha, meunyoe bak buet göt sapeue hanjeuet. Ha, meunyoe taduek tapeuduek rapat keu göt, nyan hana göt. Nyang göt cit meunan ju. Santôn aneuk yatim lam kawan ramé hanjeuet ria. Sabab jih ikhlas that sehingga hana ijok. Ka brat that ikhlas. Jadi nyang lé ureuëng hana ka meuseudeukah, ka pane na sabe na ureuëng lam donya nyoe. Asai ku nak jok seudeukah ikée ka ieu lé ureuëng. Na jadi kujok ku hana geubi phala lé Allah Taala. Mang pajan teuka jok, teuka habéh maté ureuëng. Bék na lé ureuëng ngieng. Bék meunan, bék trok keunan teungiek-ngiek. Jadi meunyoe bangai bék trok bék manyang-manyang that. Ala kadar mantong. Bék trok bak tingkat ngon. Ha? Ha, bék beusodo seumaloe guda. Ha, tong peugah haba pih. Tapeugah santôn aneuk yatim, tatreun lam gampông, tajak hue céléng, tajak hue seudeukah, nyang ka meupeue-peue ureuëng laén. Mangat that aneuk yatim lawét nyoe. That na seudeukah. Ngat bék mangat aneuk yatim lawét nyoe teungku, neumeudoa maté lakoe uroe nyoe. Ngat mangat mandum. Na pike kamoe meunyoe ka na aneuk yatim nyan kamoe peubeda-beda, han. Dan bék tajam-tajam neumarit. Droe na aneuk neucit, malam nyoe meuninggai singoh beungoh aneuk droe yatim. Cupo, malam nyoe meuninggai lakoe droe singoh beungoh aneuk droe yatim. Seudeukah nyang kamoe mita nyoe keu awaknyan. Nyoe lam gampông meunyoe dubnoe ramé teuk, nyan dub aneuk yatim nyang tapeudeuh, seubeutôi jih tiep uroe wasi tasanton. Meuribée ureuëng lam gampông. 10 ribée sapo tameuseudeukah, meureumpok péng 10 juta. Na masyarakat inong agam lam gampông tanyoe 1000 droe. Meuseue. Alèh pih leubeh. Meumalam nyoe na ureuëng 1000. Meunyo tabileueng leubeh 1000 kadang yo ho ureuëng dub. 10 ribée sapo neutem meuseudeukah malam nyoe, na péng 10 juta meuteujalok teutan. Man ék na péng 10 juta, beuhareuem keu tan. Pakon roh talakée bak ureuëng kriet. 10 juta na péng malam nyoe, singoh beungoh hase tasanton lom aneuk yatim. Ka hana trok 20 droe aneuk manyak nyoe saya. Tajok bukon sibuleuen 100 ribée sapo, tabloe breueh baju-baju sapo. Ka meuhina ureuëng Islam lam gampông. Mami hana santunan, Nabi hana hi. Oh, maka iduek lam kawa ureuëng ka Islam ke? Hana sama teupeu pih jih yatim. Baca Quran na. Muphom that. Lam seumayang tarawih baroesa tiep malam, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Bahkan ku imum lam nyang meuca, ku imum nyan pih teuh céléng pura-pura deungon. Imum bangai. Nyoe kemah kan ku imum gampông nyoe. Ku imum gampông nyoe göt, meuti nyan hai na geupeugah buet nyoe. Ha, kan beumuphom tanyoe. Keupeue teuh lakée meu'ah bak Allah Taala lé? Lakée meu'ah beuh. Ha, hana roh kumé seudeukah malam nyoe, malam singoh bidang keumé. Até lam seumayang, wajjahtu wajhiya. Ya Allah Taala, udeb lôn, maté lôn, keudroe ni Allah, teutrok céléng pura-pura teungeut. Peue meutaun akai. Tho nyang meuyum-meuyum mi. Hai ku pike-pike, hai ku jaga lé peurasaan ureuëng, peurasaan droe dan tho jaga lé ku. Ha, peujuet aju-aju, hana peue meurusan. Nyoe. Meunyoe dubnoe ramé teuh teungku sibuleuen sapo tatem meuseudeukah 10 ribée, 10 juta péng. Aneuk yatim geutanyoe akan udeb bahagia, aneuk gasien geutanyoe, ureuëng gasien nyang na lam gampông tanyoe gobnyan han meurana udeb geuh. Bék até ceumeucue aneuk yatim beudôh ka teumeunak-teumeunak. Aneuk yatim brok akai, aneuk yatim tukang cok ata gob, kiban hai cok jih hana tadroe. Ka cue babeh. Pakon, sakét até deungoe. Masa Saidina Umar kiban geupeugah peuraturan. Meunyoe na pancuri lam gampông nyoe, ubena ureuëng kaya lam gampông nyoe, kukoh takue mandum geupeugah Saidina Umar. Meusidroe hana soe deuk lam gampông. Ureuëng kaya meukarat-karat jak itat gandom, meunyoe hana geukoh punyueng. Peugah lé ureuëng hawa teuh na meujeuet beulagée masa Saidina Umar lom, nyoe droeneuh beublaih beu uboi. Hawa beulagée Saidina Umar, bak masa Saidina Umar. Gobnyan akai lagée Abdullah bin Ubay. Soe lé Abdullah bin Ubay nyan? Awak peungon ureuëng Islam watée prang Uhud. Nabi geupakat jak muprang, geumé pasukan 1000 droe, trok keunan bak gunong Uhud, tinggai ureuëng 700 droe. 300 droe teuh hôi jak, kai seutôt Abdullah bin Ubay, nyang keumudian-mudian nyan akai. Pajan maju nanggroe nyoe ko. Asai ka tapakat seumeugét, ka tapakat peugét, nyang ka dawa. Nyoe lagée haba lawét nyoe sabab teungku ka geuneuk politik. Nyang ka meuhaba-haba lom lam gampông. Hana cara lé teungku lawét nyoe ka gaék politik. Teungku ka beh jeuet keu DPR, lheueh pajat, lheueh soe-soe beuet lom. Bék ka beuet. Nyoe teungku gohlom geuék hana sitoe jak beuet. Ah watée teungku geuneuk ék DPR, hai geupreh balée pih tan trok ureuëng geujak keunan. Peue dua bak that mangeng reumpok mulat bungong-bungong geuh. Beda teungku, ci neuseumike lé beugét. Nyoe aneuk yatim nyoe soe uroh. Ci seumike siat. Bék meukan neupeuteubiet ju narit nyang kon-kon tutoe. Berarti teungku lawét nyoe tangieng ujong-ujong nyan cit. Nyoe sabai teungku hana pruet geuh. Droeneuh tok bajée bui kamoe teungku malaikat. Lidah meukana mantong. Bék nak peudige-peudige lôn, ilôn cit ureuëng dige awai ngku. Lawét nyoe ka meuhi geuh akai ku bacut, neubun. Nyang pokok ikei nyang pantang ipancing-pancing, sabé kutem. Pun na pike lôn ureuëng ya ku ureuëng jiniep lahé ku ngku awak jiniep kamoe. Gohlom ya meuko ureuëng. Kan pakat meupaké ngku, coba sadarilah. Han mungken geutanyoe meuseuteukedi tapeugét meunan-meunan. Maka nyoe ata nyoe harôh tateumiké beugét-gét. Bék gadôh nyang meudawa. Pemilu gohlom dawa ubé raya. Tông pemilu gohlom mupat, uruek ka mupat maséng-maséng. Hana carông-carông tang tuha. Geutanyoe ureuëng gampông nyang dawa, DPR nyan jijak kupi keudroe. Sapat lam rumoh nyan. Tanyoe inoe ka meukoh-koh jurông. Sabab beda suara. Hana peugah haba lé, hana keumuen ngapa ka peuki. Peukon beda bendera. Ada hai bangai hai. Bék meunan, beucarông peugét. Ci teumiké beugét-gét, nyang bék gadôh suara. Ho nyang galak jak aju, nyang bék dawa, nyang bék timbul fitnah, nyang bék timbul peuki. Na ureuëng peugah keu? Na cara lé ngon ulôn nyoe. Na nyang pih ka kampanye. Meunoe droe ku nyang hai kupike nan teupat po. Nyang han trok pikeran ku nan teupat. Nyoe kupeugah beu, ngat glah pikeran dak kuéh meunyoe beuteungui kula. Ha, beu meucun-cun, meucun-cun, teukeujot-keujot dari dai. Padahai pikeran tem kam balut-balut du. Ilong nyang hireuen ku, óh watée teungku ka geupeugah geuneuk DPR, nyan karu ureuëng lam gampông. Di awak nyang ikot-ikot pemilu, iyue jak meudoa bak teungku beuleu suara. Nyan pike peugah, nyan deungon upah ho. Nyoe lam sagoe geutanyoe bék dawa di pemilu. Meunan di papa laén. Dan droe na pacam-pacam nyang hana muphom cit deungoe beugét. Nyoe na api sabab kong nyoe, na teuhah lift ho. Ha, meunyoe teumeunak, teumeunak ubit-bit. Ilong pih hana kureumpok baca. Putra nyang dawa geutanyoe. Pakon teungku hanjeuet roh lam pemilu, neuci jaweueb dan. Putra alasan teungku hanjeuet roh lam pemilu, seudangkan watée tangieng karab-karab toe pemilu, nyan di ureuëng nyang keuneuk ikot-ikot pemilu mandum jak bak teungku. Jak peusijuek droe bak teungku. Teungku doa beurayeuk. Ha, bék malée teuh. Ha, neubantu. Ha, meunyoe hana nyoe, hana cara, malée teuh. Ka lakée bantu bak teungku. Uroe nyoe teungku ka keuneuk ék droe geuh. Mungken nyan karu hana sawa lé meudoa. Tapi nyang kon, tameudoa bék inan jeuet keu karu, jeuet keu dawa. Hai mak, hai bang, nyoe deungoe beugét. Nyoe meunurot pikeran tapeugah haba geutanyoe lam gampông. Meunyoe tapeugah teungku hanjeuet geuikot pemilu, nyoe salah. Pakon salah? Nyang tuoh masalah lam gampông, si teungku. Teungku kon bak pemilu roh geuh. Watée na manusia lam donya nyoe neuk pakat tamah tucoe Nabi Adam, nyan awai ngon teungku musyawarah daripada jak peugah bak geuchik. Jeuet meunan kupeugah? Na muphom pakat tamah aneuk Adam? Nyang na muphom kupacéh lom muphom. Awak aneuk meukawen. Na aneuk muda ataupun na aneuk dara, adakala na ureuëng syik geuneuk peunikah aneuk geuh. Nyan bak soe geujak musyawarah? Bak keupala dusun. Nyang dong saksi nikah anteuk soe? Kon Teungku Imum. Neusot, bék teungiek-ngiek. Ya ka? Hai droe beureusaha meunikah, Teungku Imum nyan cit dai imum. Ka. Na aneuk muda geutanyong-tanyong lé ma i rumoh, "Hai peue kah ilée, hana keuneuk meunikah, hana keuneuk meukawen? Nyoe kamoe ka tuha pajan meurumpok ngon cucoe." Peugah lé aneuk ma, peugah lé tiga nyan, "Kon hana meunikah, hai ma, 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 moh meuhai aju-aju." Na kukubah jeulamé pat kajak ngieng dara barô lé. Pat nyang kana, pat nyang paih, kapeugah keunoe bak kamoe. Dudoe ka iteumai. Kana dara barô. Teuka na calon dara barô, jak peugah bak mak, "Nyoe sang mak kana, pat, di gampông Bulat. Soe nan ni?" "Oma hana kutanyong lom, ka jitanyong lé soe nan ni." Teupo aneuk, ka lheueh mupo aneuk, ka lheueh mupo aneuk, kamoe soe nan, geupeugah lé mai, "Ka jitanyong bak teungku lé na paih bintang." Ai beudôh sigam nyan mé saka-saka jak bak teungku. Nyoe sang teungku karab béré pu, kana dara barô. Man, nyang keuh neuci kalon bintang dak. Bintang pu ara. Kan ngieng cucoe. Ilèe tamoh bèk lheueh tamé moh gét taboh. Hai dawa sabe-sabe. Man ék ka teuntèe nyoe i bintang nyan. Ileumèe bintang nyan tajribah. Tapatéh jeuet hana pih jeuet. Nyang taneuk peugah ka ija bak teungku. Geutanyoe teungku kah soe nan keuh? Pulan. Nan calon dara barô kah soe? Pulen. Ka geupék-pék bluet teungku nyan, ka geucok polpen, ka geutamah, geukureueng, geubagi, geukali, geusama deungan. Eupah kah dua keuh. Nyoe meunyoe meunurot nan ka cocok dua keuh. Dua itu bi angka. Meunyoe dua nyan bagi engku teulaga di bawah bukit. Jadi meunyoe teulaga di bawah bukit kiban, insya Allah bahagia keuh. Ka bèrèh teken. Nyan i teungku ka rôh gét. Nyan gohlom mupat-sapat, meupeulami gohlom teudong. Tapi teungku ka gabuek geuh. Ka habéh ôn buku gét ka dua ôn. Baik bak geubileueng-bileueng, bak geubileueng-bileueng, bak geucamci-camci. Nyan na lam kitab sabai ileumèe. Ka jadèh, ka bèrèh. Dudoe roh teungku lom. Nyoe teungku nyang neupeugah uroe nyan paih bintang nyoe ka bèrèh. Kiban bèrèh, geupeugah lé mak nyoe geupeugah mé tanda. I teungku nyan ka sôk silop jak lom. Jak mé tanda. Ha. Meumie lawét nyoe, ha, neujak ngieng bintang jeuet hana jeuet. Bèk na tanyong balong. Sabab nyang tanyong balong tu meunyoe rudok kuyue u buleuen. Hana deuh bintang ka preh buleuen, hana deuh buleuen teungoh beungoh iteubiet mata uroe ka ngieng ju peue nyang na, na inan. Ha, tapeukabeh that bèk. Ka roh teungku jak mé tanda, oh watèe mé tanda ka meujan tempo. Ka jak tanyong bak teungku pajan nikah, teungku ka ngieng tangga ilop. Na deungoe babeh lah teungku lah abéh buet geuh. Ka ngieng tanggai nikah, lheueh ngieng tanggai nikah dudoe teungku nyan ka jak peunikah jih. Ka dong keu saksi nikah, lheueh dong keu saksi nikah hana treb lheueh nyan ka ék peulami. I teungku roh lom gaya ureueng jak ikeue. Ka pujok linto gaya. Hana treb keumudian raseuki geubri lé Allah Taala ka lahé aneuk miet ni. Lheueh lahé aneuk miet beungoh i teungku gohlom göt teungoh ka payah geuazan bak punyueng aneuk manyak jih. Pakon mi azan lé abu nyang habéh-habéh. Keu ureueng ikamat phon treuk. Beudôh teungku ka jak azan bak punyueng aneuk miet. Lheueh geuazan tujoh uroe keumudian ka jak ngieng teungku lom. Pakon ka trok watèe cukôp ôk. Sie nyang kikah, teungku lom tukang teumeusie. Óh lheueh nyan ka bèrèh, ka masak sie nyang kikah, dang-dang pajoh khanduri, teungku ka peuphon samadiah, teungku nyan lom. Ka bèrèh, ka lheueh peutreun, ka rayeuk, aneuk manyak nyan ka peusunat, teungku lom. Apa sijuek peuseuôn nyan? Ka jak peuseuôn ureueng peusunat. Lheueh peuseuôn ureueng peusunat, hana treb lheueh nyan ka raya aneuk manyak nyoe, ka meukawen jih lom, teungku nyoe gohlom ninggai keuh. Mantong panyang umu keuh. Boro jih geungieng bintang ka abu jih, nyoe ka geungieng bintang keu jih. Lheueh peukawen aneuk manyak nyan ka meuninggai abu. Teumanoe manyét, teungku nyan lom. Sabai teungku gohlom meuninggai keuh, abu jih awai meuninggai keuh. Ka teumanoe manyét abu aneuk manyak nyan, óh lheueh nyan lheueh teumanoe ka peuingat kapan, lheueh peuingat kapan seumayang. Lheueh seumayang cok teungku nyan mé keudeh bak kubu, i teungku nyan ka geupeupah kuburan lom. Ka geukik paih kiblat ngon hana paih kiblat. Lheueh bèrèh-bèrèh dumpeue, barô geuwoe teungku. Dari gohlom lahé ureueng sampoe lheueh maté ureueng mantong roh teungku. Pakon bak pemilu han jeuet roh teungku, nyoe ikei hireuen ku. Nyoe kon jipo. Bèk dawa, sabab lam mandum partai na teungku. Mandum partai na gurèe-gurèe, bèk tamupat teungku, kon ka teuntèe laba teuthat. Dan droeneuh nyang memang kiban tapeugah, kureueng nyaman, maka pahami masalah. Bèk gohlom pemilu tanyoe kaya keutalu meuritan seb ngon. Bèk dawa-dawa engkau hana göt. Tameujeuet-jeuet, tameugöt-göt. Na harapan keuneuk göt meunyoe teukeudi tanyoe sama-sama tapeugöt. Jai that persoalan nyang gohlom terselesaikan. Masalah teungku, masalah pulan, masalah pulen sama masalah lam donya nyoe. Maséng-maséng tameutanggong-tanggong jaweueb ngon Allah. Bèk meuka neupeuteubiet ju bahasa hana mangat teungku. Nyan nyang droeneuh peugah nyan kon. Nyang nyoe pakiban siat tanyong bak ureueng, bak ureueng peugah. Bék dalam donya nyoe tanyoe nyang le tamé haba-haba peusuna. Udeb lam donya nyoe na maté, na kiamat, nyang ka taupat ureuëng pat talakée meu'ah. Seumoga bék lé meunan-meunan. Ha, bék lé meunan-meunan syedara meutuwah. Panyang mantong peusoalan. Lôn seucara pribadi lôn. Cit ka lôn peugah-peugah sabe-sabe. Watée lôn ngieng peusoalan nyoe seucara pribadi beuh. Lôn kalon peusoalan nyang na dalam gampông. Lôn tamong rata daerah, lôn tamong rata jurông, lôn jak rata gampông uroe-uroe malam hana dong-dong. Lôn ngieng peusoalan fakir miskin dan aneuk yatim. Sehingga trok bak tingkat hana tatu'oh teumiké, trok bak tingkat lôn hue céléng. Kon kuak puwoe keu aneuk yatim di dayah lôn, ka lheueh lôn peugah lôn hana kuak hue céléng. Aneuk nyan ka kucok keu lôn, aneuk lôn lah. Ka lôn akui nyan aneuk lôn. Ubé mampu lôn peutimang. Nyan péng céléng nyang geujok-jok lé ureuëng bacut-bacut sapo. Sampoe trok keunoe u Aceh Jaya tajak peugét rumoh BMU. Ka dua boh rumoh BMU di Aceh Jaya. Karena ban terbentuk. Rumoh bantuan dari umat untuk umat. Lôn peusapat péng mak 2000 sapat. Nyoe karena malam nyoe hana lôn peusapat keu BMU dikarenakan ka lheueh sepakat panitia mungkin geuneuk peugét keu balai pengajian ataupun ho. Nyang jeulaih sumbangan nyang droeneuh jok nyan hana sia-sia. Ha, ka geupakée eunteuk keu agama. Meunyoe barokon lôn hue céléng teuh malah. I gampông jih meureumpok 2 juta, i gampông jih meureumpok 3, na nyang meureumpok 4 juta, na nyang meureumpok 500 ribée. Peusapat, peusapat, bacut-bacut sapat, watée ka seb jak peugét lé rumoh aneuk yatim saboh. Jak peugét rumoh ureuëng gasien saboh. Gaji teutan sapeue han. Putra ilôn lôn peubuet nyan karena lôn amalkan peurintah Allah ubé ék. Masalah ureuëng peugah haba ka peugah laju, ikah ka peubuet buet droe keu ilôn, kupeubuet buet droe ku. Uroe kiamat teungoh tapeutupat masalah di hadapan Allah. Allah Taala nyang peugah. Peue neupeugah lé Allah, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah." Beurangkaban ramé geutanyoe tameusapat malam nyoe hana göt peurtemuan geutanyoe, keucuali bak teumpat ka meusapat ureuëng, na ureuëng laén nyang pakat ureuëng untuk meuseudeukah. Ka lheueh neujok-jok seudeukah bacut sapo, ilôn lôn amalkan peurintah Allah. Allah nyang peurintahkan bak geutanyoe untuk hue céléng. Ka lheueh tahue, seumoga beureukat geubri lé Allah. Meunyoe hana peurintah lam Quran, ilôn pih hana bangai kukuak hue céléng bak droeneuh. Peue na kuak lakée keu lôn péng céléng nyan, na kuak puwoe keu lôn? Hana tinggai inoe i gampông, barokon tahue céléng jak peugét rumoh BMU. 5 thon leubeh teungku tahue-hue péng céléng nyan, baru na rumoh 110 boh. 5 thon 110 boh. Pakon mana hue céléng Abiya? Hana peue tajak preh itreun bantuan mandum han sép péng. Keukuatan péng agama, keukuatan Islam bak péng seudeukah. Meunyoe ureuëng Aceh geutem meujok-jok péng 10 ribée sapo, ilôn sabe kupeugah. Bék neuk peusapat bak lôn, tapeusapat ju ilée. Meunyoe ureuëng Aceh geutem peusapat 10 ribée sapo, ureuëng Aceh 5 juta droe. 5 juta droe, 6 juta droe. Meunyoe lam data kali nyoe 6 juta leubeh ureuëng Aceh. Nyang ka balek 6 juta droe. Meunyoe sidroe geutanyoe tameuseudeukah 10 ribée rupiah, seurentak tajok lôn 10 ribée, droe 10 ribée. 10 ribée takali 6 juta, nan teudup meureumpok péng. Lam minét nyoe meureumpok péng 60 miliar. 60 miliar, seuleusai rumoh ureuëng gasien di Aceh Jaya. Buleuen ukeue tapeusapat 10 ribée sapo treuk. Sithon tameuseudeukah, barô na seudeukah tanyoe 120 ribée. Kan han papa teuh sithon tameuseudeukah 120 ribée. Meunyoe na ureuëng gasien gara-gara geujak meuseudeukah 120 ribée, na meureumpok ngon lôn kubayeue péng droeneuh. Hai ka na 120 ribée, ida bayeue, meunyoe 120 juta, apa péng abu teuh. 10 ribée sapo tapeusapat seuluruh Aceh, sithon na péng 700 miliar. 700 miliar jai that-that péng nunggu meunyoe retak geutanyoe. Cok péng nyan tabagi per kabupaten, ci peugét dayah raya saboh nyang i dalam dayah nyan tateurimong aneuëk yatim ngon aneuëk ureuëng gasien. Bék muwét-wét, muwét-wét aneuëk nyan hana soe urôh. Man 100 juta tapeugét dayah tu, ubé Abiya, ubé na dayah tapeugét, ubé lot. Tabloe aju tanoh 20 miliar, bék lam kota, bak jiôh-jiôh bacut ngon luwah tanoh. 20 miliar bloe tanoh, 40 miliar peugét bilék inong agam. Barô habéh péng 60. Na péng 40 miliar teuk ho tamé peugét seumeujid dua boh. Saboh keu inong, saboh keu agam. Tinggai péng 20 miliar teuk. 20 miliar teuk nyan ho tamé. Cok 10 miliar jak bloe kaso, ma meunyoe teukeudi icalang tak bloe kaso 10 miliar kan kidée-kidée sigoe bloe. Pane na kaso 10 miliar inoe icalang. Kidée-kidée ureuëng-ureuëng nyoe tuju keureuja inan. Bèk ka teubiet lé, meunan lah bahasa gata. Ma 10 miliar leubeh nyan ho tamé kan weuek keu panitia. Cok péng nyan bloe breueh, bloe beukal. Cok ubena aneuk yatim nyang na lam gampông, nyang mantong peureulée peundidikan inan bak dayah nyan beuna beuet beuna sikula. Nyang inong mé keunan bak dayah nyan, nyang agam mé keunan bak dayah nyan, seurentak tacok ureuëng. Nyang tamat SD cok mandum. Tasambong SMP inan bak dayah nyan. Nyang inong inan SMP, nyang agam inan SMP. Padum ribée dub-dub nyang na. Mamé ka abéh péng nyan pane péng lom. Tapeusapat péng 10 ribée sapo treuk. Buleuen ukeue tapeusapat 10 ribée lom. Kan na péng bak geutanyoe 10 ribée meunyoe tateb. Tamat SMP, sambong SMA, hana woe-woe. Soe nyang woe, tapeugah bak polisi, drop. Culok lam sel, bèk muwét-wét jeuet keu pancuri ukeue. Hanjeuet ureuëng hana jak beuet. Nyan barô göt syariat. Nyan barô teudong syariat. Tamat SMA, sambong kuliah, beucarông-carông ureuëng Islam. Leubeh-leubeh tanyoe ureuëng Aceh. Beugagah-gagah tanyoe. Inan beuna kuliah deungon dosen tamita. Beulanja gobnyan ala kadar tajok. Seudeukah umat untuk umat. Kon tajak gaji gobnyan. Gobnyan pih payah geupeutimang cit nyan umat Nabi Muhammad. Tameutem-tem bacut-bacut sapo. Ka tamat S1 kon ka raya-raya. Na umu 22 thon sapo. Sambong kuliah meu-3 thon treuk. Ka na S2, jurusan maséng-maséng putra nyang galak. Na umu 25 thon sapo ka. Ka rayeuk i. Ka 25 thon. Ya agam 25 thon, ya inong 25 thon. Ho tamé awak nyan, kan tayue jak woe, sigohlom iwoe peunikah lé. Tapeudong jubum manja, maséng-maséng piléh lakoe droe, maséng-maséng piléh peurumoh droe. Cingé kah nyang teuh dara barô kah. Hanjeuet han tem payah tem. Jeulamé pat tacok, keupeue jeulamé mandum aneuk geutanyoe? Nyang peureulée kan peunikah, ubena ka wakét nyang na i Aceh Jaya, 3 minggu payah geupeunikah awak-awak thot. Dari beungoh sampai malam, poh 12 bèk teungeut ngon treuk han sah nikah. Abéh tapeunikah ureuëng, seulamat satu generasi. Péng tan abéh, bangunan mantong lagée thot. Cok awak nyan puwoe geumbok. Yue didik treuk ureuëng laén lam gampông, insya Allah nyan Aceh teungku göt lom. Man pajan Nabi nyang meusapat péng 10 ribée sapo nyan. Soe teuma jak peusapat nyan? Ilôn nyang ka kupeugah hana kuteumé peusapat, barô meusapat péng 10 ribée sapo bak ureuëng Aceh. Nyang keu kali nyoe kuék droe ku gubernur. Nyan pengumuman bak lôn, meunyoe keuchik han geutem hue celeng lam gampông, kucabot SK geuh. Kiban hana peureulée jeuet keu peumimpin. Nyan hana soe keuneuk peusapat. Sabab inoe i Aceh nyoe program maséng-maséng. Peujak ju galak-galak ureuëng. Andai kata taneuk preh bak peumeurintah mandum han sép péng, nangku peumeurintah teungoh kolep. Teungoh hana péng peumeurintah uroe nyoe, nang ka jeuet péng-péng putra nan péng droeneuh jak cok-cok baroe na. Putra nai. Ata kopi-kopi baroe sa péng pui teuh. BLT mantong. Hana lé. Sayang corona nyang kaya woe. Keu corona boh teuh hana BLT pih sakét até teuh. Lagée bu seulawah tapeugah droe teuh. Aduh, preh bantuan tangan tuha. Kan tiak ceumatok-ceumatok kan. Ko beu ka ureuëng uroe nyoe, ikeue rumoh tayue tarayong meuhana soe peupah han geutem, peue budok akai. Hana lé teungku bah tarayong uroe nyoe ka payah bayeue bandum, nyan ban meupeuleueh ka geutanyoe uroe nyoe. "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa" hana lé bak geutanyoe. Dum ka ayat Quran gadôh sajan. Kiban bék tapeukong agama nyoe beuramé-ramé ngon yak beuet, insya Allah Taala pasti jeuet keu buet. Nyan nyoe ngon kon na talông peugah neutimang-timang. Tapi bék na peugah konyol beuh, nek tanyoe ka lheueh geubloe peusawat ngon péng seudeukah. Ngon breueh saboh reugam geubloe peusawat jameun. Lheueh ijajah lé Jepang geureumpok bloe peusawat. Begitu hebatnya "wa anfiqu 'ala ma razaqnakum", itu perintah Allah. Semoga ke depan beuna pemikiran-pemikiran göt dalam gampông. Aneuk-aneuk muda nyang na lam gampông nyoe lôn titip bak ureuëng droen panitia malam nyoe. Bék neutiek-tiek boh aneuk yatim inoe gampông. Bék neutiek-tiek boh ureuëng gasien nyang na lam gampông. Watée reuloh singoh reuloh bandum. Meunyoe aneuk miet nyoe hana tapeutimang uroe nyoe, rayeuk jih singoh jeuet keu peunyakét. Jih hana teururoh, mak ayah ék geuuroh, maka tugaih geutanyoe ramé-ramé. Taci pantau awak nyoe, takirém bak dayah-dayah nyang toe-toe. Masalah biaya aneuk manyak nyan, tameutanggong jaweueb bacut-bacut sapo. Tameuhue-hue céléng inoe lam gampông. Tameupeusapat-peusapat breueh. Watée ka meusapat tieb buleuen taintat keu aneuk yatim, keu aneuk ureuëng gasien nyang na lam dayah. Watée aneuk yatim ka trok gantoe bloe kitab, tapeusapat péng teungku 10 ribée sapo treuk, tajak bloe kitab keu aneuk yatim. Percuma lah, padum yum kitab nyan. Sabab meunyoe bit tayue bloe bak mak, mak jih geumoe bék ilée gak bloe kitab keu aneuk meujuta. Breueh i rumoh ka adoe hana geuteupat mita. Lôn teungku nyang kupeugah nyoe kon kupeuna-peuna beuh, meunyoe neujak u dayah Rohul Mudi, meunyoe neungieng piasan, ngeri. Nyang geubeudôh ma aneuk miet yatim lam gampông, geujak jok aneuk keu bak lôn, ka kucok. Óh lheueh nyan lheueh kucok aneuk dudoe geutanyong, "Abi, apa jan neupeugah rumoh lôn teuboh?" Geulakée rumoh BMU lé mawa nyan. Aneuk geugeujok bak geutanyoe, rumoh geuh nyang geulakée. Ka tapeugah, "Neupreh lé cupo dan kumita péng." Watée kana biya neupeugét teungoh rumoh lôn beuh, ilôn hana payah neupeugét göt that tadi, nak peudap mantong rumoh lôn ka tirih aneuk miet hana meupaih. Ka kudeungoe ata gobnyan peugah. Watée ka taneuk woe, ka geunak woe. Ka geuwoe ju. Geutanyong, "Abi, hana péng 50 ribée, kunak geunggoh mantong." Nyan kon geujak meugadée bak lôn beuh, memang hana ngon geuwoe. Ka lheueh tajok péng meuseue ala kadar untuk geuwoe gampông. Na breueh abi am dua ré untuk lôn puwoe rumoh, adoe rumoh hana pui pajoh. Nyan hana peue na hing ku, cara droen nyang meulakée nyan. Nyang keujeuet ilôn putra beurangkapeue nyang ka kupeugah nyoe, nyang ilôn ata kuhadapi hari-hari beuh. Nyan uroe malam ilôn nyan tontonan. Makanya, watée tangieng persoalan uroe nyoe, itimoh pikeran teuh, kiban cara ureuëng Aceh nyoe beuteujaga udeb. Beuna maruah geuh. Bék jeuet geujak preh dahoe. Na aneuk yatim watée tapeugét rumoh tanoh-tanoh payah tabloe nan teupeu. Hana tanoh geuh. Payah tameuripée-ripée péng, jak peusapat péng bloe tanoh geuh nyan. Nyan hana nampak beugét. Meunyoe geupreh rumoh bantuan bak peumeurintah, sampoe ngon meuninggai geuh hana rumoh. Sabab pakon? Hana tanoh. Syarat na rumoh bantuan beuna tanoh droe. Meunyoe na tanoh droe geuh nyan, hana geukeubah pusaka lé ureuëng chik geuh. Euntak ngon uroe nyoe payah geuduek bak lampôh gob. Kiban cara ijok rumoh bantuan. Man pakon meunan peraturan peumeurintah, nyan bék na tanyong bak lôn, na tanyong bak peumeurintah. Na keunoe ilôn nyan. Nyan dub peuraturan geupeugét lé peumeurintah tujuan keu gét. Pakon tujuan keu gét? Bék ureuëng meuka geupeugét-peugét laju. Meunyoe kon tanoh droe geuh, singoh masalah. Cuman nyoe beuna keubijakan. Kon le teungku tanoh bak binéh jalan dub. Tanoh lam-lam gampông dum nyang hana po. Uteuen-uteuen mantong. Nyang gohlom na ureuëng peugét. Meunyoe andai kata peumeurintah beutôi cara geuseumiké, geubuka lahan untuk rumoh keu ureuëng gasien. Tapi nyang sakét teungku kon han geupeugét lé peumeurintah, lheueh na rumoh geupeubloe, nyang ureuëng gasien nyan pih. Kan cukôp le ureuëng peubloe rumoh tsunami tu. Nyan sipanyang jalan dum rumoh bantuan, meusaboh tan po. Ka iduek uleue dalam. Ladôm ka geupeubloe. Aneuk eumpah-eumpeh geutanyoe laén gohlom na nyang kana ka tapeuhabéh. Nyan keu ureuëng tuha baru jih. Seumoga nyang tapeugah nyoe menjadi unan pertimbangan bagi geutanyoe. Ha, seumoga nyang tapeugah nyoe jeuet keu pertimbangan bersama bagi geutanyoe nyang mantong na dalam donya nyoe. Untuk masalah nyan ka tapeusép nan ilée. Ha, nyoe na watée biôh treuk, nyoe jeuem ka poh 11 lewat. Poh 11 lewat 10 minét. Neubi watée keu lôn meu-15 minét treuk, óh lheueh nyan talakée izin, ilôn pih payah lôn balek u Jeunieb malam nyoe insya Allah, dikarenakan na buet laén, dan saboh treuk lôn tuan lakée meu'ah bak droeneuh, reuncana geutanyoe acara di sinoe malam Rabu. Man pakon meuiseuk keu malam Sabtu, biya, kon lôn jak payang-payang droeneuh cara meutuah. Na acara laén nyang leubeh awai lôn teurimong. Acara inoe geuteurimong lé Teungku Hasbi. Teuma ilôn ka lheueh lôn meujanji ngon gob. Nyang lheueh uroe raya baroe paih rhot malam Rabu. Lôn peugah bak Teungku Hasbi, neuci peugah haba deungon ureuëng nyoe i Aceh Jaya. Kon hana teutem, teutapi nyoe ka meukaleueng-kaleueng. Insya Allah Taala, meunyoe ureuëng nyoe geutem, tabalek dari Sabang, insya Allah tajak u Aceh Jaya, tajak u Calang. Meunyoe teukeudi hana geutem tunda, tamita geulantoe pih jeuet. Laén hana lôn tu'oh peugah. Nyoe lôn lakée meuáh beurayeuk that mak, dikarenakan tuboh teusaboh sagai, han tatu'oh peuniek tuboh. Sehingga nyoe bak ka na meuatrét-atrét ureuëng droeneuh. Ilôn pih lagée haba nyan seubeutôi jih hana mangat cit. Bak ulak alek jadwal, nyoe lôn lakée meuáh beurayeuk that. Ma qadara yakunu wa ma lam yaqdur lam yakun. Keuputusan Allah lah nyang beurlaku dalam udeb geutanyoe. Kon keumauan geutanyoe nyang ék tapeujak, reuncana bak geutanyoe, keuputusan bak Allah. Ka. Nyan seumoga meunyoe tapeukeusimpulan ata tapeugah bunoe kon, meunyoe ka tameutem-tem, tameutapueng-tapueng, hana lé ureuëng nyang jra dalam donya nyoe. Aneuëk yatim beuteujaga udeb, ureuëng gasien beuna peurhatian bak geutanyoe, sabab lé geutanyoe pih gohlom teuntée nyang kana rumoh, rumoh tanyoe nyan seulamat sabe-sabe. Meunyoe Allah Taala geukeuheundak geuneuk pinah rumoh geutanyoe, lagée cara droe geuh Allah, maka alangkah sangat mampu dan kuasanya Allah Subhanahu wa Taala. Keupada mandum mak dan ayah, hadirin muslimin nyang dirahmati Allah, nyan nyang lôn peugah bak droeneuh bunoe taci pakat buka pikeran demi kebaikan bagi kita bersama. Sabab nyang yatim uroe nyoe gobnyan kon pilihan sendiri, tapi keuheundak Allah. Dan geutanyoe pih akan takalon cit keuluwarga tanyoe, aneuëk geutanyoe dalam keuadaan yatim. Teukeudi na dalam gampông ureuëng jak hue céléng pakat hantom aneuëk yatim. Siapa pun nyang hadir bak malam nyoe, bék neutulak syedara meutuwah, sabab seudeukah nyang droeneuh jok gohlom teuntée tajok keu aneuëk yatim gob tok. Lheueh tajok seudeukah malam nyoe, malam singoh tanyoe meuninggai, maka nyang cok seudeukah tanyoe 10 ribée adalah aneuëk droe teusendiri. Nyan ata nyang lôn peugah, keujadian, keunyataan nyang na di lapangan, nyang ka lôn kalon seulama acara-acara santunan aneuëk yatim di Aceh. Barô teuhitong aneuëk yatim di Aceh nyang lôn hitong. Tapi meunyoe tajak bak data keucamatan nyan bagaih aju meurumpok. Nyang lôn hitong dari rumoh keu rumoh, dari gampông keu gampông, nyang ka lôn tamong-tamong. Meunyoe teukeudi na watée kadang uroe kadang malam lôn jak siat bak acara-acara lagée nyoe. Ka leubeh 60 ribée droe aneuëk yatim nyang lôn mumat jaroe. Nyang gohlom trok u Kuta Caneng. Gohlom trok keudeh u Meulaboh, gohlom mandum, tatrok ka trok, man gohlom mandum. Gohlom tatamong mandum gampông di Aceh Selatan. Nyan gohlom trok tajak u Subulussalam. Gohlom tatamong Blangkejeren. Gohlom tatamong mandum gampông nyang na di Aceh Teungoh, nyang na di Bener Meriah. Gohlom tatamong keudeh u Kuta Cane dan lain sebagainya. Kuala Simpang hana menyeluruh. Nyang hampir, nyang le tatamong-tamong, Aceh Pidie, Aceh Utara, Aceh Timu, dan sebahagian Kuala Simpang, sebahagian na Aceh Jaya dan Banda Aceh. Tapi hana mandum. Nyan dub nyang ka teutuléh, nyoe malam nyoe lôn bileueng awak nyoe. Lôn bileueng awak nyoe nyang na inoe, lôn woe inoe treuk lôn tuléh lom. Aneuëk yatim nyang na bak tanggai pulan meurumpok i Gampông Pulen, seukian droe. Keupeue? Ilôn pih pribadi droe lôn. Ha, karena lam Quran meutuléh, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Neupeugah lé Allah Taala, "Muhammad, akan trok singoh bak gata, na ureuëng nyang teumanyong bak gata, kiban persoalan aneuëk yatim dan fakir miskin nyang na dalam donya." Jawab Muhammad, "Mereka punya hak." Dan pertanyaan nyan singoh akan trok bak uroe kiamat. Allah Taala akan geutanyong bah aneuëk yatim fakir miskin bak geutanyoe pribadi-pribadi. Han tameutem-tem jaweueb uroe nyoe, uroe kiamat wajéb jaweueb. Nyang bék teungku tanggong. I donya na watée tapeubuet, uroe kiamat geutanyoe ka hana tateu'oh peuglah. Geutanyong bak lôn, geutanyong bak droe lé Allah Taala. Padum droe aneuëk yatim di gampông tanyoe? Padum droe fakir miskin nyang payah talindong dalam gampông tanyoe? Han tatem lindong gadoh tameupeudaléh-peudaléh. Lé ureuëng nyoe peudaléh ureuëng jéh, lé ureuëng jéh peudaléh ureuëng jéh. Uroe kiamat meunyoe geutanyong lé Allah Taala, peue tajaweueb? "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Lagée Allah neupeugah bak Rasulullah, singoh uroe kiamat karena nyan aturan Allah, geuteumanyong bak geutanyoe lé Allah Taala. Peue tapeugah meunyoe Allah geutanyong bab aneuëk yatim bak geutanyoe? Kiban cara tapeulaku aneuëk yatim watée lam donya nyoe? Kiban cara tapeulaku ureuëng gasien watée tanyoe lam donya nyoe? Han tateu'oh jaweueb syedara meutuwah. Maka, bék gadoh tameupeusalah-peusalah ngat na maslahah nyang gét. Nyoe nyang taneuk peugah. Panjang that mantong peurjalanan nyoe. Barô dua boh nanggroe geutanyoe jak. Nanggroe peurtama adalah alam rahim. Sikureueng buleuen rahim dikandong geutanyoe meulalui bantuan mak, meulalui keuheundak Allah geukeubah geutanyoe dalam rahim mak. Sikureueng buleuen alam rahim tamudeb geutanyoe, dudoe tugaih rahim suet geutanyoe u luwa. Ka trok tanyoe keunoe u donya. Nyoe lawét nyoe tanyoe teungoh taduek lam donya. Padum thon taduek lam donya, gohlom tatudub cit. Tugas donya dikandong geutanyoe. Seulama tatinggai dalam donya nyoe, donya nyoe dikandong geutanyoe lagée geukandong lé ma tajameun. Lheueh dikandong lé donya, tugaih donya dipeulahé geutanyoe keumbali tamong dalam alam barzakh. Nyoe peurjalanan peuneujeuet Allah, sunnatullah. Lheueh taéh dalam kuburan, padum treb taéh juga hana tatujan. Tugas alam barzakh dikandong geutanyoe seumeuntara waktu. Dan bak watée nyang ka lheueh geuteuntukan lé Allah, tanoh ataupun alam barzakh, adakala liang lahat akan dipeulahé geutanyoe, diulak geutanyoe trok keudeh u alam akhirat. Apa yang akan kita bawa ke sana? Sudah siapkah geutanyoe berhadapan dengan uroe kiamat? Sudah siapkah geutanyoe berhadapan dengan kematian? Sedangkan kehidupan yang terjadi lawét nyoe teungku maken siuroe maken reuloh aju-aju. Persaudaraan maken siuroe maken dit. Gaséh sayang antar sesama manusia uroe nyoe maken meunipis. Ureuëng lagée-lagée hi hana lé geumeusyara lam donya nyoe ka maséng-maséng. Musoh-musoh Islam uroe nyoe meuwét-wét lam gampông deungon bebas. Péng hareuem uroe nyoe meugisa rata gampông. Rab mandum daerah uroe nyoe péng simpan pinjam, péng riba itamong dalam kehidupan masyarakat. Igob reuncana dineuk reuloh akhlak geutanyoe. Dan hana lé teungku bantuan sabe keudroe-droe geutanyoe. Ureuëng uroe nyoe tugaih mé KTP, mé KK jak cok péng simpan pinjam. Geucok péng riba nyan geujak bloe breueh keu aneuëk geuh. Geucok péng riba nyan, geucok péng riba geujak bloe eungkot keu aneuëk geuh. Geubi keu aneuëk, geubi keu peurumoh. Kadang-kadang ureuëng inong seundiri geupaksa lakoe untuk jak cok péng nyan. Man saboh rumoh tapajoh ata nyang hana haleue dalam huköm Allah. Apa yang akan terjadi dengan iman geutanyoe, baik inoe lam donya ataupun até maté geutanyoe? Na teuingat geutanyoe keunan. Pakon geutanyoe beurani mengubah keuputusan Allah? Padahai deungon gasien nyan gohlom teuntée geutanyoe papa, deungon kaya gohlom teuntée geutanyoe bahagia. Tetapi perasaan geutanyoe lah yang menderita. Kenapa? Karena kita jauh dengan Allah. Makna jauh dengan Allah, huköm Allah Taala hana berjalan dalam udeb tanyoe. Peue sabab? Dikarenakan geutanyoe han tatem lé jak beuet. Aneuëk teuh hana tajak jok bak beuet. Droe teuh han tatem jak. Na majlis taklim tameuatrét-atrét. Kan tameutem-tem. Kan tadukong teungku buet agama. Mungkin adak trok keunoe adak u Aceh Jaya nyoe na trok teungku. Na neunonton haba cék, haba singkat nyang geureukam lé hamba Allah watée Abu Kuta neupeugah haba deungon Abu di Arongan. Beurangkasoe mantong nyang jak bak Abu Kuta uroe raya baroe, Abu teutab neupeugah geuyue jak beuet, ureuëng Aceh, ureuëng Islam geuyue jak beuet. Teungku nyang ka neujak beuet, neuyue seumeubeuet lé Abu. Nyoe ilong lôn peutrok amanah. Sabab ilong lôn jak Kuta Krueng lôn jak meuuroe raya bak Abu, neupeugah dilée Abu. Na taseumeubeuet? Na Abu, alhamdulillah. Adak beukitab ubeuet na seumeubeuet. Kitab cék, beucék keudeh, nyang peunteng beuna taseumeubeuet. Ureuëng gampông beuna geujak beuet. Sabab ngon tajak beuet nyan keuh udeb agama, bil ilmi hayatul Islam. Neukheun lé Abu, nyan ka na talôn peugah, bil ilmi hayatul Islam, soe peugah nyan? Nabi Muhammad peugah, Rasulullah nyang peugah. Nabi hék that neumuprang jameun. Padum boh peupeurangan nyang geujak droe Rasulullah, padum ribée droe para sahabat syuhada gadôh nyawöng bak geupeutheun agama Allah, mangat mantong tanyoe bak tareuloh. Sehingga meunyoe uroe nyoe geutanyoe sayang keu Nabi Muhammad, hana cara laén teungku. Bak babah tasayang keu Nabi, maulid tatem peugöt, khanduri maulid tatem peulaku ubé-bé raya, tapi lé geutanyoe nyang keubeue buet untuk jaga agama ka han tatem ikot seureuta. Bil ilmi hayatul Islam, ngon ileumé agama udeb Islam. Wa bil jahli mawatul Islam, ngon tameupeujahe-peujahe droe maté Islam nyoe. Maka keupada droe-droe neuh ureuëng dayah, ureuëng pesantren, nyang mantong neujak lam dayah, nyang memang gohlom neubalek u gampông, meunyoe kan gohlom neubalek u dayah, uroe nyoe mantong di gampông, singoh beungoh adoe meutuwah pasoe bajée nyang tah balek lom u dayah. Gurée-gurée nyang ka ban neuwoe dayah na seumeubeuet, hai mak meutuwah lagée ramé malam nyoe neujak beuet. Pajan beuet lam gampông neubeudôh neujak. Neuduek pat nyang mungken neuduek, hana treb-treb that beuet nyan. Siat sapo sagai tabeuet, leubeh-leubeh tanyoe beuet ureuëng gampông. Meunyoe han tatem jak bagi, maka kita sudah bersekutu dengan syaitan. Dalam kitab Hilyatul Auliya, neutuléh dalam kitab Hilyatul Auliya, haba ulama, haba aulia Allah, peue neukheun? "Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam yasudduna anil ilmi." Cara Iblih jipeuhanco tanyoe aneuk Adam. Iblih hana cara lam donya nyoe. Iblih neupeugét lé Allah tunggal. Dia tidak punya istri. Nyang na keuturonan dalam donya nyoe Nabi Adam deungon Siti Hawa. Nyoe geutanyoe nyoe adalah cucoe Nabi Adam. Tanyoe cucoe Siti Hawa. Nabi Adam dengan Siti Hawa adalah kedua-duanya Allah Taala ciptakan di syurga. Sebenarnya geutanyoe manusia nyang tinggai dalam dunia nyoe, ketahui dan yakinilah, kita adalah bahagian daripada syurga. Geutanyoe nyoe makhluk nyang na dalam syurga, karena nek geutanyoe geupeuna lé Allah Taala dalam syurga. Keuheundak Allah, lagée nyan sunnatullah, karena Allah Taala geuneuk ciptakan manusia dalam dunia nyoe melalui dengan rahim Siti Hawa, dengan sulbi Nabi Adam. Akhirnya Allah Taala neucok keuputusan, jiôh sigohlom geupeulahé Nabi Adam, jiôh sigohlom neuciptakan Adam lé Allah dan Siti Hawa, Allah sudah memastikan Adam akan hadir ke dunia. Sigohlom Nabi Adam trok lam donya nyoe, awai trok Iblih, Teungku. Nyoe donya nyoe gampông Iblih seubeutôi jih. Sigohlom Nabi Adam trok u donya, Iblih leubeh awai tinggai dalam dunia. Abéh lungki, abéh tanoh ka lheueh digilhô lé Iblih, karena dia kecewa dikeluarkan daripada syurga. Dan Allah ka lheueh neumeusumpah Iblih akan geupuwoe dalam neuraka. Berbeda dengan tanyoe cucoe Nabi Adam. Tanyoe nyoe manusia, keuturonan tanyoe, nek tanyoe Nabi Adam. Nabi Adam ka geuwoe dalam syurga, tinggai geutanyoe cucoe geuh uroe nyoe. Droeneuh mak, nyang inong-inong dan geutanyoe nyang agam-agam. Geutanyoe nyoe adalah dalam darah tanyoe na darah Nabi Adam. Lam tuboh tanyoe na asoe Nabi Adam. Artinya kita ada dikarenakan Adam dan Siti Hawa, lagée nyan keuheundak Allah. Nabi Adam ngon Siti Hawa ka geuwoe dalam syurga. Tinggai geutanyoe cucoe Nabi Adam mantong taduek inoe dalam dunia. Coba tentukan, syedara meutuwah. Meunyoe maté geutanyoe tawoe bak Allah, tanyoe tawoe dalam syurga, peue tawoe dalam neuraka? Nauzubillah min dzalik, meunyoe tajak piléh woe dalam neuraka. Mandum geutanyoe nyang na dalam gampông nyoe, mandum tanyoe nyang hadir malam nyoe, mandum tanyoe nyang deungoe haba nyoe melalui dengan media, siapa pun kita, walaupun geutanyoe banyak dosa, walaupun geutanyoe banyak kesalahan, tetapi sampai dengan detik ini, adak pih geutanyoe le that salah dengan Allah, tapi dalam até geutanyoe mantong tapeugah, "Lôn adak le that salah, teutap lôn akan kutobat, kulakée amphon desya bak Allah. Lôn han ék kuduek lam neuraka, lôn akan lôn woe dalam syurga." Alhamdulillah, meunyoe nyan pilihan. Kiban cara teuma tawoe dalam syurga? Lagée cara Nabi Adam woe lah. Sigohlom Nabi Adam geupuwoe lé Allah, Allah Taala neupeutreun sikrek doa melalui malaikat Jibril. Malaikat Jibril, dan doa nyan mantong tinggai di dalam Al-Quran. Peue teuma geuyue baca lé Allah Taala bak Nabi Adam, geupeurunoe lé Jibril. Antara lain, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Sering doa nyan geubaca di meulasah. Sering doa nyan geubaca di masjid. Bahkan geutanyoe meunyoe na tajak seumayang jamaah, sabe-sabe na tadeungoe walaupun hana tateupeue arti. "Rabbana zalamna anfusana." Kalau seandainya kita kepingin pulang ke syurga, mudah. Kiban mudah? "Rabbana zalamna anfusana." Peugah pengakuan bak Allah. Allah Taala geuteurimong pengakuan geutanyoe. "Ya Allah, lôn ka zalim. Ya Allah, lôn ka salah. Ya Allah, lôn ka le that lôn peubuet dosa." Mandum tanyoe na dosa, nyang bék peugah hana desya. Siapa pun nyang na lam tinggai lam donya nyoe, keucuali para nabi-nabi dan anbiya, nyang laén mandum na dosa. Tapi Allah ka lheueh neupeugah lam Quran, "Faman taba min ba'di zulmih." Beurangkasoe mantong nyang tobat daripada kesalahan, artinya yang telah bertobat daripada dosa, han lé geutanyoe berbuat kezaliman. Maséng-maséng na kezaliman. Lé aneuëk dizalém ma, lé ma geuzalém aneuëk, lé lakoe zalém peurumoh, lé peurumoh geuzalém lakoe. Nyan teungku ka piasan droe lam donya nyoe. Sebenarnya itu adalah godaan syaitan. Dan geutanyoe bèk teuh pike gara-gara na ngon peubuet salah. Sayang kepada orang berbuat salah, benci terhadap kesalahan. Jangan engkau benci kepada orang yang berbuat salah. Iblihlah yang bermasalah. Iblih ka ipeungeut syedara geutanyoe. Nafsu ka digoda syedara geutanyoe. Akhirnya ureueng nyan rhot dalam salah. Kiban cara Iblih dipanco geutanyoe? Geutuléh dalam kitab Hilyatul Auliya. Cara Iblis dipanco aneuk Adam. Cara Iblis menghancurkan keturunan Adam. Dia akan mentalbiskan pikiran aneuk Adam untuk bèk dijak mita ileumèe agama. Nyang keujeuet hai syedara meutuwah, susah that untuk trok bak beuet. Yakin teuh lé siat. Tanyoe ureueng gampông bak tajak majlis taklim siat yakin teuh. Nyoe lah na lôn deungoe gampông tanyoe nyoe, bak keumasjidan geutanyoe, para pemuda malam Jumaat na beuet, padum droe ureueng jak beuet, nyoe kon mandum panitia nyang peugah acara malam nyoe. Nyang item jak beuet, yoi. Gaya papa laén ni, nyang laén meutangot duek. Ka ipeutangot lé Iblih. Ipeungeut geutanyoe lé Iblih. Yaltabisul iblis ala ibni Adam. Iblis akan dicampakkan dalam até geutanyoe bèk galak teukeubeuet. Ipeubenci nah. Kiban cara ipeubenci, ipeugalak keu donya. Watèe tanyoe han tatueng agama, maka donyalah yang berhadapan dengan geutanyoe. Mam kiban cara tanyoe taneuk keubah donya, donya hana geuyue keubah ngku. Donya geuyue cok. Allah Taala nyang yue. Akhirat peureulèe, tapi donya jatah gata bèk takeubah. Sabab meunyo hana donya, hana akhirat. Nyang jak bak uroe kiamat ureueng nyang trok keunoe lam donya. Nyoe geutanyoe malam nyoe mantong na lam donya. Artinya kita terlahirkan ke dunia. Siapa yang pernah hadir ke dunia, kamulah yang hadir nanti pada hari kiamat. Nyang geutham geutanyoe han geubi cok donya ngon donya. Jangan jadikan dunia sebagai dunia semata-mata. Meunyoe cok donya untuk akhirat, silahkan. Karena Nabi juga nyang peugah, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Donya nyoe geuyue ubah menjadi ladang akhirat. Kiban bèk peureulèe péng ku? Kiban bèk tapeureulèe keu donya? Santunan aneuk yatim ngon péng, meuhana tamita péng peue tajok. Tajak u haji peureulèe péng, meuhana péng ku kiban taneuk jak u haji. Hana pesawat pribadi di tanyoe. Taneuk jak ngon jalo pih han trok. Meunyo bit takayôh jalo trok keunan bak teungoh nyan kayôh teulié. Meuninggai teuh. Meu ureueng jak ngon pesawat, na nyang han trok. Peureulèe péng, peureulèe pangkai tanyoe untuk taibadat. Nyan ata geujok lé Allah Taala, geuyue cok. Tapi Iblis dijadikan dunia sebagai dunia. Kop le ureueng gagal jak beuet. Meunyo tanyoe ureueng gampông dudoe teuh meugantoe teungku ka hana tajak lé. Adakala na teungku mantong, tanyoe hampai ngon teungku nyan ka hana tajak. Lé aneuk miet nyang tajak jok u dayah, lé tajak jok ijak siat, gohlom trok tawoe tanyoe kayôh jih. Awai trok aneuk ngon ureueng intat. Tanyoe lé taintat jih keudéh u dayah, tawoe kon gohlom sigohlom tawoe u rumoh, tablong kongkoi lé beuh. Trok tanyoe u rumoh, "Assalamualaikum," takheun, "Waalaikumsalam." Awak taintat u dayah buka pintoe. Ah, gét tahi. Datang nyang ka kawoe goe ilong mak tabeudôh jih hai ku abeuet lé, man ho teuh keuneuk jak. Hana kujak taho peungon droe ninoe. Geutanyoe pih dudoe hai taintat-intat lé ka hék teuh. Muka keuh lah. Nyang hana kajak nyang bèk ka peusalah lôn. Salah teungku adak barangkaban salah. Na ci baca ayat Quran lé bupah. "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim." Masalah geutanyoe hai tajak beuet keudroe teuh hana peue-peue. Tapi jak beuet peureulèe keu ma teuh. Allah Taala geupeutanggong jaweueb tanyoe aneuk bak ma. Tanyoe aneuk geupeutanggong jaweueb bak ma bak yah. Allah geupeuingat ma, geupeuingat yah. Hai ma, hai yah nyang kana aneuk. Nyan aneuk kah hamba lôn. Tanyoe kana aneuk miet geubri lé Allah. Aneuk-aneuk tanyoe tapi hamba Allah. Allah geupeulahé aneuk geuh nyan bak geutanyoe. Tanyoe geupeulahé bak ma teuh maséng-maséng dalam keadaan tuhura. Kita dilahirkan dalam keadaan suci daripada dosa. Kullu mauludin yuladu alal fitratil Islam. Kita lahé keunoe donya tanpa dosa. Kita dilahirkan bebas daripada dosa. Watèe manyak geutanyoe hana dosa. Watèe tanyoe remaja geutanyoe gohlom dosa. Watèe tanyoe ka dewasa ka tapeubuet desya. Nan teuh geupeutanggong jaweueb lé Allah. Nyang peurtama geupeutanggong jaweueb bak ureueng peubuet desya. Nyang keudua Allah Taala uroe kiamat geusidang ma ngon yah pakon aneuk peubuet desya. Nan teuh geukheun lé Allah, nyan aneuk kah beuh? Aneuk-aneuk kah tapi hamba lôn. Kujok bak kah hana dosa. Watèe kucok pulang singoh kupuwoe, kukirém Malik Maut, kuyue cok, kuyue puwoe bak lôn. Bék sampai aneuk kah ipuwoe desya. Meunyoe kapuwoe desya ngon aneuk keuh, meunyoe aneuk kah ipeubuet salah ilawan lôn, man saboh rumoh keuh kaduek lam nuraka singoh geupeugah lé Allah. Hana deuh tadeungoe tanyoe tanyan klo teuh. Sabab hana teuhah pintoe até. Karena jiôh tanyoe ngon ileumé agama. Agama nyoe hina bak geutanyoe. Makna hina tapeuhina ngon buet bak babah hana. Hai malam nyoe tapeugét dakwah berarti tanyoe ureuëng peumulia agama lah. Meunyoe memang tanyoe tapeugét dakwah pakon seumayang susah that bak tapeubuet. Tapeugah droe Islam seumayang hana. Peugah droe Islam tameupaké sabé keudroe-droe uroe malam. Peugah droe Islam puasa that. Tapeugah droe Islam desya uroe malam tapeubuet. Sebenarnya apa yang terjadi dengan geutanyoe? Peue beutôi tanyoe tucoe Nabi Adam peue kon? Meunyoe beutôi tucoe Nabi Adam pakon hana teubiet-teubiet teungku bak buet salah? Nabi Adam jameun watée geutanyong bak Allah, "Ya Allah, kiban cara, ya Allah, lôn han kuduek lé lam donya." Geutreun Jibril ngiak peurunoe, "Rabbana zalamna anfusana." Adam, peugah bak Allah. Ka neupeugah lé Nabi Adam, "Wa illam taghfir lana." Ya Allah, meunyoe lôn salah neupeumeu'ah. Mana salah keu Nabi Adam? Hana. Tapi Allah Taala galak geudeungoe. Hanjeuet peugah Nabi Adam salah. Nabi Adam geupajoh boh khuldi kon gara-gara geujak patéh ipeungeut lé Iblih. Gara-gara geupajoh boh khuldi karena Nabi Adam geudeungoe Iblih meusumpah. Iblih kheun, "Demi Allah, hai Adam, hai Hawa, lôn kutamong keunoe risiko ubé raya, tapi lôn sayang ku keu kah, kujak naseuhat kah kapajoh boh khuldi nyan. Lôn hana jadeh kupajoh jameun kupatéh lagée geupeugah lé Allah. Akhirnya lôn rhot dalam donya, lôn payah teubiet dalam syeuruga." Hana teugoda geuh Nabi Adam deungoe haba Iblih. Tapi Nabi Adam yo neuh karena Iblih beuhe dimeusumpah. "Demi Allah, hai Adam, lôn kujak keunoe kon kujak peungeut kah." Karena geudeungoe Iblih dimeusumpah, Nabi Adam geupajoh boh khuldi. Karena Iblih meusumpah. Kon karena yo geuh keu Iblih. Kon karena geupatéh Iblih. Karena Iblih dipeubloe nan Allah. Makanya tanyoe adat beurangkaban han geubi meusumpah. Sabab sumpah nyan keukuatan nyang tidak ada nilai tukar dengan nilai apapun. Neupajoh lé Nabi Adam. Lheueh neupajoh dudoe keuheundak Allah Taala trok keunoe donya, lahé lah geutanyoe. Watée tanyoe ka trok keunoe donya, Iblih yo that, li'annahu a'lam al-ilmu nurullah. Karena Iblis sangat mengerti yang bahwa ilmu agama ini adalah cahaya pembenaran, cahaya kebenaran yang geujok lé Allah Taala. Beurangkasoe mantong ureuëng ka ijak beuet, nyan ureuëng nyan ka ipeuék bendera prang dengan Iblih. Iblih han item. Digoda bermacam-macam cara. Aneuk miet nyang ka trok u dayah ipuwoe u gampông. Meunyoe aneuk miet trok u gampông han ipeubalek lé u dayah. Nyang ladôm jeuet bak ma ka han jeuet bak ayah. Nyang ladôm jeuet bak ayah ka han jeuet bak ma. Nyang ladôm jeuet bak ma jeuet bak ayah droe pih ka item jak, ka geutham lé nèk. Ka geuba lé nèk ho keuneuk mè manyak mirah, ha? Sapeue taitong lom bèk ilèe tapeugah ineuk seumeurah mubu hai tong pajoh. Keupeue keu inta u dayah meuhai ka eu lé cok puwoe keunoe. Meuhai ka bi bui kah puwoe keunoe. Tucoe lôn, ngak kubi bui lôn. Meunyoe kah hai ka magun, woe kah kah. Nyan kheun nèk. Meukiban cara tahadapi nyan, Nabi, ya. Cok mama, cok nèk-nèk, peuék becak gayang-gayang payah hajôk beuet lom. Woe pungo tang tuha. Aneuk manyak ka item jak beuet ka gak tunda hai gayang. Nyan na lam gampông, hanjeuet peugah hana. Cok nèk-nèk ikat bak pun seureuga ka peugah meuninggai keuh. Oh, tuha, tuha ruton. Beusanteut bangai mandum. Geuyue jak beuet geutanyoe Iblih itam. Aneuk miet teungoh ibeuet igoda, ipeuplueng lam dayah. Dudoe ibeudôh neumaya nyang itém tacok aneuk tajok dayah, ibeudôh tateumé dudoe kaya mita péng. Nyang pokok jih bèk jadeh jak beuet nyoe. Karena Iblis sangat mengerti yang bahwa ilmu agama nyoe akan menyelamatkan. Maka kepada para pemuda mandum dan ureueng chik, ureueng chik, ureueng chik ulôn tuan, inong dan agam, para gadis-gadis remaja, hai adoe meutuwah kaya beuet na majlis taklim lam gampông jak. Nyan cara geutanyoe tapeuseulamat agama. Abu sira neuklik neupeugah. Neuseumeubeuet teungku meutuwah nyang ka lheueh jeuet ileumèe agama neuseumeubeuet. Droeneuh nyang gohlom jeuet neujak beuet. Donya ka trok bak ujong nyoe. Dawa uroe nyoe ka ubé raya. Kafé memang hana meudamé ngon geutanyoe. Musoh Islam terlalu banyak. Keujahatan ka rata sagoe. Ureueng uroe nyoe ka kon lé lalée, bangga deungon perbuatan maksiat. Kok brat-brat iman ureueng uroe nyoe, teuka geupeubuet maksiat geulawan Allah Taala nyang peuék bak Facebook, nyang bak nyang beuhe. Hana yo nyang geubah keu meulimot, tabai meulimot pih cukôp yo geuh nyan. Italbis lé Iblih, ipeubeuhe lé Iblih, ipeubeuhe lé nafsu. Ureuëng hana ya geupeubuet maksiet, lé ureuëng geubuka aurat inong agam sabat. Nyang agam na péng BO ka sôk luweue puntông ka buka aurat, ya inong-inong pih lagée haba nyan. I ureuëng inong nyang ladôm hana geubuka aurat, mita péng uroe malam jak bloe bajée meuhai ngon galak ureuëng agam. Nyang galak ureuëng agam ureuëng hana soe bajée. Mangka salah pike sabe ngon. Meunyoe ureuëng agam jahé-jahé keu hana gak pike keu bajée meuhai. Na ureuëng 'oh watée ka teurang aurat nyang ka reman, ka hayeue, ka modern. Leumo ban lahé bak mai, hana ipeugah modern jih. Pajan isôk luweue leumo. Ka hana ipakée pampers jih. Meunyoe memang ngon teurang aurat modern, binatang leubeh modern bak geutanyoe. Nyang ka jeuet geukheun lam Quran di Allah Taala, "Bal hum adal." Manusia lebih parah daripada binatang. Manusia lebih parah daripada hayawan. Béklah teungku tacoreng agama. Di saat geutanyoe taneuk peubuet maksiet, ci ingat peujuangan Nabi Muhammad beu. Watée droeneuh ka hawa neuneuk peubuet desya neumeuseulaweuet, nyan cara pantang gak bék rhot lam desya. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, astaghfirullah, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, ataupun astaghfirullah sallallahu ala Muhammad. Boh inong boh agam nyan neukheun, watée nyan takheun lé geutanyoe minder teuh deungon desya. Han tatem peubuet syara meutuwah desya. Meunyoe hana tameutem-tem jak beuet, nyoe ka reuloh. Nabi Adam geupeugah, "Hai cucoe meutuwah, bék lalée gata dalam donya, lôn ka lheueh kujak dalam donya dan lôn ka kuwoe. Kawoe beubagaih, hai aneuëk meutuwah, hai cucoe meutuwah." Kiban cara tawoe bak Allah Taala? Taubat. Kiban cara tawoe bak Allah Taala? Peugah droe ka salah, lakée meuáh bak Allah. "Wa illam taghfir lana wa tarhamna," ya Allah, meunyoe lôn hana neupuroh dalam kawan ureuëng gét, ureuëng neubi rahmat. Peue makna rahmat? Neupuroh lôn, ya Allah Taala, dalam kawan ureuëng mita iéleumé. Sabab meunyoe hana iéleumé, sapeue rahmat tan sajan teuh. "Lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, lôn akan jeuet keu asoe nuraka. Bék syara meutuwah. Bék jeuet geutanyoe keu asoe nuraka. Kiban cara jeuet keu asoe nuraka? Jeuet keu asoe nuraka kareuna lalée deungon donya seumata-mata. Dan hase tanyoe ngon tameuiman droe teutok. Kareuna tadeungoe baroesa lam buleuen Ramadhan. Geubaca lé Teungku Imum bak seumayang taraweh, nyan tiep malam nyan baca. "Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr." Nyan lagée nyan atoran udeb lam donya. Nyan atoran Allah. Wal asri. Dari jameun dilée sampai ngon kiamat, manusia memang hana that galak keu akhirat. Nyan Allah Taala peugah. Dan Allah Taala neupeugah dalam ayat nyang laén, peue neupeugah lé Allah Taala, "Wa ma khalaqtul insan." Tidak Kami ciptakan manusia itu dengan keadaan, kiban geupeugah, dengan keadaan bermain-main. Hai manusia, lôn peuna gata lam donya kon keu main-main. Jangan kamu anggap dunia ini hanya permainan. Dunia memang tempat permainan, tapi kamu jangan dipermainkan oleh dunia. Sesungguhnya siapa pun kamu, wa inna ilaina turja'un, akan Kami kembalikan kamu kepada Kami dengan cara Kami hilangkan nyawa kalian, dan kalian akan berhadapan dengan Rabbil Alamin, dengan Tuhan yang menciptakan kalian. Pajan geutanyoe berhadapan dengan mahkamah Allah Taala bak uroe kiamat singoh, maka sadarilah. Meunyoe lagée nyan ayat geubaca lé Teungku Imum lam seumayang, geutanyoe kadang han tarumpok ingat sabab nyan ayat panyang. Geubacalah ayat paneuk, "Wal asri." Dari jameun keu jameun manusia memang lafi khusrin. Manusia banyak berbuat salah, tidak sempat bertobat. Perintah Allah Taala dalam Al-Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga droe dan keluarga bék rhot dalam neuraka. Lé yah ngon ma na geujak beuet, na geuibadat, aneuëk jipeubuet maksiat, nyan ma ngon yah singoh uroe kiamat tamong nuraka. Nuraka peue tamong ma ngon yah? Nuraka wailun. Peue teuma salah ma ngon yah? Kareuna ma ngon yah geubiarkan peurintah Allah, han geutem jaga aneuëk geuh, bék sampai aneuëk jipeubuet salah deungon Allah. Lakoe na ibadat, lakoe hana geupeubuet maksiat, tapi peurumoh geuhnyan uroe malam geupeubuet salah, hana ambil andil untuk geutham peurumoh. Man meukalheueh geutham peurumoh hana ipatéh, nyan lakoe hana salah. Hana sampai geujak paksa brat-brat that, nyang han ék tapeubuet hana geujak yue lé Allah Taala. Geuyue nyang ék-ék ngku, nyang han ék hana geupaksa. Tanyoe ma, tanyoe yah, aneuëk meunan-meunan laju hana iéleumé agama ka keu lagée kheun droe laju. Udeb meunan-meunan lam donya. Allah Taala ka lheueh geupeuingat lam Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Lam ayat bunoe Allah Taala geupeugah, "Wal yakhsyal ladzina law taraku," bahaya rayeuk meunyoe aneuk nyang tanyoe keubah lam donya hana ituri ileumèe agama. "Khafu alaihim," bahaya meunyoe aneuk udép lam donya, ma ngon yah maté geuéh dalam alam barzakh, ma ngon yah ka trok u lampôh jeurat, aneuk tinggai dalam donya jipeubuet maksiat. Hai aneuk muda meutuwah, hai aneuk dara, hai mak dan yah bandum, tanyoe na ma teuh. Ma tanyoe ka tapeuéh lam lampôh jeurat. Ka han ék neusayang keu ma brat-brat that, bèk neuilaya geuh. Ka han neubi syeuruga droeneuh keu mak, bèk neutamah gobnyan toe laju-laju ngon neuraka. Ka sép ngon desya droe geuh, bèk tatamah desya geutanyoe. Meunyoe keu mak na hana neusayang, untuk apa kamu hadir ke dunia? Keupeue tapeugah na ma teuh? Keupeue tapeugah na ayah teuh? Aneuk nyang durhaka adalah aneuk nyang lalée deungon buet maksiat, sehingga ma meutamah meukarat dalam alam barzakh. Lam geuyue lam Quran ka lagée nyan. Peue teuma geupeugah, "Wa qul lahuma qaulan karima." Peugah haba ngon ma beugét-gét, makna jih meudoa bak Allah. Peubuet ihsan keupada ma dan yah. Meunyoe ma hana lé, yah hana lé, tanyoe beugét akai lam donya nyoe bèk meukarat mak teuh. Tanyoe jeuet keu aneuk lam donya nyoe tagadôh tapeubuet desya. Nyan ma geutanyoe durhaka, tanyoe pih jeuet keu aneuk durhaka. Ma nyang ka hana lé ataupun tanyoe mantong na mak lam donya nyoe, ramé aneuk tamong nuraka wailun gara-gara hana tahan keu ureueng syik. Tanyoe ma teumantong, tapi gadôh tadeuet-deuet. Hana tapeureumeun meunan-meunan ju. Padahai mak nyan adalah malaikat, ma ngon yah malaikat nyang geupeugét lé Allah Taala deungon rupa manusia. Makin tua ayah bundamu, makin kuat doanya. Nyoe inoe keulebihan ma. Mak geutanyoe ka tuha, han ék lé geujak taho. Makin brat tuha, makin mustajabah doa ma ngon yah keu aneuk. Bèk neupike ban ma teuka tuha geuh hanjeuet geuteupeue. Pantang weueh ureueng tuha nyan, ceulaka donya akhirat. Na ci kalon siat soe nyang ka bahagia lam donya nyoe ureueng lawan ma. Ureueng puweueh-puweueh ma, ureueng puweueh-puweueh yah. Adak bahaya that ibadat uroe kiamat, uroe ka wailun. Peue sabab? Allah han geubi puweueh ureueng syik. Walaupun ureueng syik tanyoe nyan hana malem geuh. Ureueng syik geutanyoe nyan kan ahli ibadat, tapi gobnyan teutap malaikat keupada geutanyoe. Andai kata hana ma, hana yah, sehebat apapun geutanyoe uroe nyoe, meunyoe hana ma teuh hana keuhebatan nyan, maka berbaktilah. Nyoe hana treb lé teungku nyoe, na padum sibuleuen treuk nyoe ka uroe raya lom. Lheueh pat-pat takeubah mak tanyoe lé lam lampôh jeurat teuh, gobnyan tatiek geuh lam peureudée pisang teuh, uroe nyan tatanom. Meusoe jak jeungeuk geutan. Geuéh inan dalam alam barzakh. Meusit lagée hi hana aneuk geuh inoe. Nyan aneuk nyan teungoh uroe kiamat. Adak jeuet bèk roh tanyoe meunyo ka roh taubat. Ka teusalah geutanyoe na salah, taubat bak Allah. Aneuk nyang beurmasalah deungon ureueng syik uroe kiamat tamong dalam nuraka wailun. Tanyoe tameupake sabe keudroe-droe teuh. Innamal mu'minuna ikhwah. Sama-sama beriman saudara kan geuyue meudawa. Ka leupah tameudawa, ka leupah tameupake adoe aduen. Jak meugét-gét syedara meutuwah. Bèk peutheun ide, Iblih jipeubeuhe geutanyoe han ibi meudamé. Iblih jipeugah, kan salah kah, salah jih. Ihasut geutanyoe lé syaitan, dihasut tanyoe lé nafsu. Akhirnya geutanyoe sabe-sabe dalam salah. Ureueng meupake ngon syedara uroe kiamat tamong nuraka wailun. Ureueng hana geutem meugét-gét dalam donya nyoe, gobnyan uroe kiamat tamong nuraka wailun. Hana peue taandalkan kebaikan ilmu, hana peue taandalkan amalan kebaikan nyang tanyoe lakukan. Teutap Allah hana geubri keulebihan, hana akan geubalaskan deungon kebaikan, dikarenakan kita telah melarang aturan Allah. Peue teuma aturan Allah, sesama beriman kalian bersaudara, jangan buat permusuhan. Bahkan Nabi neupeugah, "Al-Islamu kal jasadil wahid." Geuyue meugét-gét teungku dalam donya nyoe. Kon geuyue meupake-pake. Baroesa lam buleuen Ramadhan tadeungoe tanyoe, "Illal ladzina amanu," nyang hana rugoe ureueng meuiman. Ék sép ngon iman nyan tatamong dalam ridha Allah. Ék sép ngon iman nyan tatamong dalam syeuruga, han sép ngku. Iman na, wa amilu shalihat, meunyoe iman ka na ibadat. Man lheueh tameuiman, taibadat, ék sép nyan tamong lam syeuruga. Ha sép. Wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Droe teuh payah meuiman, ureueng laén juga payah tapakat meuiman. Droe geuyue ibadat, ureueng laén geupakat ibadat. Meunyoe tanyoe lheueh tajak beuet droe teutok, tatu'oh droe teuh mantong, han tatem peurunoe ureueng laén, uroe kiamat bèk teulah beuh. Watèe geuculok lam nuraka lé Allah Taala bèk dawa teungoh. Maka pahami agama bèk siteungah-siteungah. Meunyoe jak beuet, jak beuet biet-biet. Bèk tanggong-tanggong tanyoe. Meunyoe meurunoe-meurunoe beujeulaih. Tanyoe peureulèe keu droe, han tatem peureulèe keu gob. Itanyoe tamita keu droe teutok, han tatem jok keu gob. Itanyoe taibadat droe teutok, han tatem ibadat keu gob. han tatem peuroh ureuëng laén dalam ibadat. Ho tamé ayat Allah, "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa." Allah geuyue bak geutanyoe saling tolong-menolong untuk berbuat kebaikan. Pakon geutanyoe tabuet kebaikan droe teuh mantong, maka rugilah geutanyoe berpuasa baroesa. Hék tapuasa uroe-uroe malam, taibadat uroe-uroe malam, tapi akhlak geutanyoe tidak menjadi lebih baik óh watée ka selesai bulan Ramadan. Syedara meutuwah, sebagai penutup haba nibak malam nyoe. Nyoe taci baca bacut ata nyang na dalam kitab Tanwirul Qulub. Semoga beujeuet keu pelajaran keu lôn, beujeuet keu pelajaran keupada geutanyoe banmandum. Meunyo tabaca panyang that, teuma tabaca keusimpulan mantong. Tentang bah persoalan hadir dalam dunia hanya sementara. Sebentar lagi kita akan meninggalkan ini dunia dan kita akan berhadapan dengan masalah sebenarnya. Udeb lam donya hana treb, tanggong jaweueb teungku nyang treb. Udeb lam donya pura-pura, persoalan teungoh bak mahkamah Allah Taala nyang sebenarnya. Uroe nyoe donya nyoe sang-sang biet-biet. Kiamat nyan ureuëng peugah-peugah sang nyoe sang kon. Lheueh maté donya nyang pura-pura, akhirat nyang biet-biet. Karena geutanyoe ka tangieng óh watée trok dalam alam barzakh, nyan ka deuh nyang hana leumah uroe nyoe. Pakon ilée hana deuh persoalan akhirat bak geutanyoe? Karena dibalut oleh permainan dunia. Maka geupeugah bak geutanyoe, "Fa iza ta'ammalal insan," maka apabila diseumiki lé manusia, "fi hali man madha min ikhwanih," daripada hal-hal yang telah berlalu daripada saudaranya. Sigohlom maté tanyoe, tanyoe ka lheueh tangieng syedara-syedara tanyoe nyang ka woe bak Allah. Geuyue seumiki bak geutanyoe beu. Nyoe lé gurée geutanyoe nyang tuléh kitab nyoe ka reutôh thon nyang ka u likot. Gobnyan hana meuturi deungon geutanyoe, teutapi iéleumé gobnyan beureukat. Naseuhat gobnyan euntak ngon uroe nyoe mantong jeuet geutanyoe baca. Meunyo tatem reunungkan, tatem amalkan, insya Allah Taala akan seulamat. Beliau memberi gambaran tentang persoalan udeb lam donya dan persoalan nyang ka lheueh dirasakan lé syedara-syedara geutanyoe bak masa dilée. Geupeugah lé gobnyan deungon bahasa nyang mudah tanyoe pahami. Wahai manusia, coba engkau ingat-ingat dan kamu pikirkan, fil hali man madha, padahal orang-orang, pada keadaan orang-orang yang telah lebih dulu berlalu daripada saudara-saudaramu. Wa kaifa inqata'a anhum ahlal wal ahbab. Coba kamu bayangkan bagaimana di saat mereka meninggalkan persoalan dunia. Artinya, trok Malik Maut, gobnyan ka meuninggai. Nyang barokon gobnyan leubeh hebat daripada geutanyoe. Saudara gobnyan leubeh le daripada saudara geutanyoe. Keukayaan gobnyan leubeh jai daripada keukayaan geutanyoe. Cara gobnyan geuatô donya nyoe leubeh hebat daripada geutanyoe. Tapi apa yang terjadi pada mereka? Toh mereka nyan ureuëng nyang ka ta-intat-intat lé geutanyoe di dalam kuburan. Ureuëng nyang ka ta-intat lé geutanyoe lam lampôh jeurat. Meuseu andai kata tapeugah nyoe cuntoh meu'ah cakap, na keulompok dalam donya nyoe ureuëng hebat-hebat. Meunyoe lam gampông nyang hebat-hebat mukim, keuchik, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, keuchik-keuchik awai. Gobnyan lheueh geumita lampôh jeurat keu gampông, gobnyan geutamong dalam lampôh jeurat cit. Geupeugah bak geutanyoe, "Wa kaifa? Adakah kamu melihat bagaimana persoalan kematian dirasakan oleh mereka yang telah dahulu-dahulu itu? Mereka meninggalkan segala ahli keluarganya, mereka meninggalkan segala yang mereka cintai. Wa kaifa inqata'a anhum a'malahum?" Dan bagaimana? Adakah engkau tidak melihat mereka sudah tidak bisa lagi berbuat apa-apa? Jak seumayang tan lé sapeue, hana lé, pakon? Gobnyan ka meuninggai. Geutanyoe ka lagée nyan cit. Walam tanfa'uhum amwaluhum. Barokon hana geuibadat, sama lagée geutanyoe lawét nyoe cit. Hana tareumpok ibadat. Pakon hana tareumpok ibadat? Gadoh tapeusapat-peusapat péng. Teulat taseumayang, hana seumayang bahkan. Maghrib geutanyoe gohlom mupat meulasah. Maghrib gohlom mupat rumoh. Luho lé geutanyoe mantong bak teumpat keureuja. Asa lé geutanyoe teungoh tapeusapat péng nyang ka tamita. Maghrib lé geutanyoe ka tapeugah hék teuh raya. Insya ka teungeut. Suboh nyang hana jaga teuh. Nyan keujadian bak geutanyoe uroe nyoe. Geutanyong bak geutanyoe, "Hai manusia, hai! Adakah kamu tidak melihat? Walam tanfa' amwalahum." Padum ribée péng nyang na teubantu gobnyan até maté geuh. Gobnyan na péng uroe nyoe miliaran dalam donya nyoe. Tapi até meuninggai geuh baroesa, apakah hana pat geutamah nyawa? Na meudeh kan jeuet geubloe nyawöng siat. Óh watée gobnyan keuneuk meuninggai geuh baroesa, na meudeh gobnyan kan jeuet geupeugah, nyan péng nyang ka geumita nyan kan jeuet geutuka geutamah pulsa nyawöng meubeu. Hana pat tamah angku. Leubeh-leubeh tanyoe uroe nyoe ureuëng gasien putra na teuh. Péng teutan maté ata na. Ureuëng kaya maté, pulom tanyoe ureuëng gasien. Pulom geutanyoe ureuëng hana sapeue na. Óh lheueh nyan geupeugah, kan ka tangieng lé geutanyoe hana manfaat harta geuh. Wa mahya turab ma'asina wujuhuhum wa akala duda wa ajsahum wa akala duda ajsadahum wa afradu fi kuburin muhisha. Hai manusia nyang mantong udeb, beutateupeue lé gata, teumpat gata singoh nyang kubé buet kita akan dibalut deungon tanah nyang na di alam barzakh. Hana keubaikan nyang nyan. Ubena muka tanyoe nyang tari-tari lawét nyoe. Ha? Ampu kuri inong ataupun ureuëng agam, putra ibu-ibu lawét nyoe. Ha, nyang untuk puputéh-puputéh droe. Ha, hana kuteupeue nan, han kujeuet kheun yo kusalah. Woi kheun teukingker. Han tajeuet meukheun pih kusalah, hantom tadeungoe nyan. Mak nek kukoi keu hantom kugeut nyan. Ha. Jadi muka nyang tari nyan ka ipajoh lé tanoh. Wa akala duda ajsaduhum, ubena tuboh ka abéh ipajoh lé ulat. Wa afradu fi kuburi muhaisha. Dan yang ada mereka itu terasing dalam alam kuburan dengan penuh ketakutan. Ureuëng nyang ka maté teungku bubé raya seubeutôi jih geuklik. Mah tadeungoe lé geutanyoe ka geutôb. Pakon geutôb lé Allah? Sama cit lagée geutanyoe taéh lam rahim ma teubeurjih watée mantong lam pruet. Mandum tanyoe na taéh lam pruet ma teusiat sapo. Putra nyang tapeugah lé geutanyoe haba ngon malaikat dalam pruet ma hana deuh geudeungoe lé ma geutanyoe. Padahai meusambong darah. Lam tuboh mak teutai, mak tanyoe han geutoh peusoalan geutanyoe, itanyoe pih han jeuet tapeugah haba ngon ma secara langsung. Tanyoe tiep uroe, tiep minét tapeugah haba ngon malaikat, teutapi peumasalahan geutanyoe hana geuteupeue lé ureuëng syik teuh. Watée trok tanyoe dalam kuburan dalam keadaan liar, artinya penuh dengan ketakutan. Wasaru jifan mudhisyah, dan jadilah engkau itu bangkai yang membusuk di alam barzakh. Tuboh nyang tari beurokon nyang memang tanyoe gadoh tarawat. Beuôk sakét tuboh ka tajak rumoh sakét. Abéh péng ubé abéh, nyang peunteng geutanyoe beutari meunan tapeugah. Tapi watée maté teungku sapeue tan. Wa ahdaku salat, wa alwanu halat. Ubena warna kulét geutanyoe uroe nyoe ka bicah. Watée ka maté geutanyoe ka u masalah. Wa fasahatu zalat. Carông that tapeugah haba jameun, 'oh watée ka maté teungku lidah geutanyoe cukôp teugleng, han jeuet tapeugah sapeue. Wa ru'sa ta'aburat wa ma'alat. Ubena kulét-kulét geutanyoe, ubena bulée-bulée geutanyoe duroh. Ma'a fitanin yas'aluhum amma kanu ya'taqidun. Hai, trok lam kubu bék neupike beubaih beuh. Malaikat geubeudôh Mungkar Nangkir geujak teumanyong bak geutanyoe. "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Kiban tajaweueb meunyoe hana taibadat? Kiban tajaweueb meunyoe tanyoe hana tameurunoe iéleumé tauhid? "Wa man nabiyuka?" Nyang teuh nabi gata? Kiban taneuk jaweueb Nabi Muhammad nyan nabi geutanyoe? Uroe nyoe jeuet tahafai, tapi meunyoe uroe malam gadoh tapeuweueh até Nabi, tanyoe tamaksiet talawan Nabi Muhammad. Nabi mati-matian geupeuseulamat geutanyoe bak nuraka. Itanyoe pih mati-matian tapeucrok nuraka. Watée geutanyong man nabiyuka, tanyoe teugleng hana tateupeue jaweueb, geupoh lé malaikat hana tabantu beuh. Nyang bék neujak peugah meunoe, alah, trok lam kubu teungoh taeu hana peue na-eu. Hana peue na-eu, siat hana nyan. Ha, wa su'ala Mungkar wa Nangkir haqqun, ka lheueh geupeugah lé Rasulullah. Pertanyaan Mungkar Nangkir dalam alam barzakh nyan iktikeuet. Wajéb tapatéh, karena ata nyan ata na, maka peugét persiapan. Summa yankashifu lahum minal jannah wan nar, maq'aduhum yauma yab'atsun. Lheueh geuteumanyong lé malaikat, barô geucok keusimpulan lé Allah. Peu kheueh geutanyoe akan geupeuleumah nuraka bak mata seulama lam kuburan, ataupun geutanyoe akan geupeuleumah teuntang syeuruga lé Allah. Ureuëng nyang geupeuleumah teuntang syeuruga, maka akan bahagia dia. Meunyoe ureuëng nyang geupeuleumah nuraka lé Allah, maka celakalah dia. Kematian akan sangat menyakitkan bila dihadapi oleh orang yang penuh dengan kemaksiatan. Kematian sesuatu yang sangat dirindukan kalau yang mati itu adalah ureuëng yang taat sepanjang zaman kepada Allah Taala. Geutanyoe tinggal memilih nyang teuh. Lagée tapeugah bunoe, peue tapiléh syeuruga, peue piléh neuraka. Peue tapiléh Iblih, peue tapiléh Nabi Adam. Meunyoe tanyoe tacue Nabi Adam, hai syara meutuwah, riwang mubagah, seutôt Nabi Adam. Iblih hana aneuëk inggu. Bék tameusyara tanyoe ngon Iblih. Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Sesungguhnya inna syaitana aduwwal lakum." Syaitan itu adalah musuh yang nyata bagi dirimu. Ka jeuet nyan ilée. Putra ka jeuet nyan ilée. Tabaca bacut treuk persoalan kejadian karamah Saidina Ali baru jih. Watée Saidina Ali mantong udeb, watée ka geukalon lé Saidina Ali ureuëng batat-batat bak watée nyan, watée Ali jeuet keu khalifah, Saidina Ali geunaseuhat ureuëng nunggu, nak meujeuet lagée Saidina Ali mungken le gét akai geutanyoe. Saidina Ali teugeungieng masyarakat hana lé geuibadat, kon hana geuibadat geupeubuet maksiat lagée geutanyoe. Ét ka jareueng-jareueng geukalon Saidina Ali ureuëng ka lalée, nyan geucok ureuëng gampông lé Saidina Ali u lampôh jrat geuba. Peubuet geumé u lampôh jrat, trok u lampôh jrat, Saidina Ali geupeugah haba ngon ureuëng ka meuninggai. Nyang hebat, keumuliaan geubri lé Allah. Watée Saidina Ali geupeugah haba ngon ureuëng lam lampôh jrat, watée geujaweueb lé ureuëng dalam liang lahat, deuh ideungoe lé ureuëng mantong udeb inoe i darat. Idroe ku nak meujeuet ku iéleumé nyan, malam nyoe kon inoe kupeugah haba, kuhue droe bandum lampôh jrat keudeh. Ha, geupeugah haba lé Nek Munah likot moh, nah, nyang meutuwah nyoe, gét teungku nyan peugah, nyan teungoh beungoh gét jiwa kai teuh. Han deuh tadeungoe, tanyoe hana dok. Kiban kejadian Saidina Ali, dakhalal Ali ala Saidina Ali karamallahu wajhah. Bak saboh uroe Saidina Ali geupeusapat ureuëng gampông geumé bak kuburan nyang na di Madinah. Wa nada, watée ka trok keunan u lampôh jrat, ureuëng ka abéh meusapat mandum. Saidina Ali geudong bak teungoh-teungoh masyarakat, ureuëng ka abéh meusapat keunan geudong Saidina Ali lam kawan ureuëng ramé-ramé. Peue geukheun lé Saidina Ali? Ha, "Assalamualaikum warahmatullah." Geubri saleuem lé Saidina Ali keu ureuëng nyang na lam lampôh jrat. Nan toh keu keujadian. Nyan lé geubri saleuem lé Saidina Ali, geujaweueb lé ureuëng lam kubu. "Waalaikumsalam ya Ali karamallahu wajhah." Lam kubu teungku itu biet su, "Waalaikumsalam hai Saidina Ali." Mai tanyoe meunyoe meunan lam kawan nyan pat tadong. Putéh tapak taplueng, tapike kayue musoh burông. Peue burông ma nyang tatanom nyan? Nang keujeuet kan meunyoe aneuëk hana tabi iéleumé agama teuh seumanoe kah hana tau seumanoe teuh. Aneuëk droe teuh idong seumanoe. I luwa keudeh idong keudroe. Jak peungoh-peungoh ureuëng peugah korona keudroe. Geukheun lé ureuëng ka kajak seumanoe ma keudroe. Bék ilong kujeuet. Gohlom itanom teuh ka ikira burông lé aneuëk teuh. Ita péng ita cula calo ateueh uroe nyoe. Aneuëk teuh hai seumanoe geutanyoe. Meuthon taseumanoe jih, nak meudeh keuneulheueh kai seumanoe sigoe. Nyan geukheun aneuëk duraka. Aneuëk hana seutia. Dong imum manyét geutanyoe, ureuëng laén dong. Nyan susah geutanyoe bak tapeuraya jih, uroe malam tamita péng, tamutang rata sagoe, teunak lé ureuëng rata lungkiek, malée tieb-tieb uroe, gara-gara jih batat, gara-gara iklik lam kawan ramé. Kok brat teungku mak geutanyoe bak geupeutimang geutanyoe, itanyoe teumanyak tapi sama mandum. Kaco Abu Dok. Tajak bak khanduri gob, abéh taboh pingan gob. Boh cupo nyang kutanyong bak droeneuh, droeneuh nyang teukeudi aneuëk miet neukaco, cabui aneuëk miet batat nyan, neujeuet mé bak khanduri. Nak meunan pat tapeu-upah tayue jaga siat. Pakon, kan jai teuh. Até tawoe ka ipuwoe glok gob. Tantang tanyoe yue. Dub na hék ma tanyoe, nyan teugeupeuék mato geumé beurangkaho, itanyoe taklik lam mato ubé raya dum meuganggu gob. Ureuëng ingieng ateueh ma geutanyoe han geutanyoe peuseunga pih. Nyoe kon boh. Nyoe ka? Tapi até ka raya, nyang paih na bak campli teuculok lam abai. Dari maya ibriek-briek geutanyoe tak ngon raya mantong ipeususah geutanyoe. Saidina Ali geujak naseuhat masyarakat watée nyan. Watée geubri saleuem lé Saidina Ali dudoe geukheun, "Takhbarunana bi akhbarikum am nakhbirukum?" Hai ureuëng nyang na dalam kuburan, hai hamba Allah, umat Nabi Muhammad nyang ka neuéh dalam lampôh jrat nyoe, nyoe lôn jak keunoe bak droeneuh na lôn mé rombongan empat. Neucingieng keunoe u darat, na roh aneuëk droeneuh lam kawan. Hai ureuëng nyang na ma geuh na dalam lampôh jrat nyan ka geudikui. Geungieng hana deuh, tapi ureuëng lam kubu geuteupeue. Geutanyong lé Saidina Ali, "Nyoe nyang lôn mé nyoe adalah keuluwarga droeneuh. Neuci peugah bak kamoe siat, takhbirunana bi akhbarikum am nakhbirukum?" Peue kamoe cerita, peue kamoe ceritakan udeb kamoe ilée bak droeneuh ataupun neupeugah persoalan droeneuh bak kamoe? Geutanyong lé Saidina Ali, "Hai ureuëng nyang na lam lampôh jrat nyoe, peue lôn peugah cerita kamoe bak droeneuh ataupun droeneuh peugah cerita ureuëng droeneuh bak kamoe, supaya kamoe ngat jeuet keu pelajaran?" Geujaweueb ngon, "Fasama'a sautan." maka terdengarlah daripada alam barzakh, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Akhbarna bima kana ba'dana." Hai Saidina Ali, neuci peugah bak kamoe siat, kiban keujadian dalam donya lheueh hana lé kamoe. Ureuëng lam kubu rupa jih geupeugah, "Bék ilée kamoe peugah ceurita kamoe, hai Ali, neupeugah ceurita ureuëng droeneuh ilée. Peusoalan lam donya pakiban, lheueh kamoe hana lé kamoe pinah keunoe, lheueh hana lé kamoe lam donya kiban keujadian dalam donya nyan. Peue teuma nyang ka teujadi dalam donya, neuci peugah bak kamoe." Geujaweueb lé Saidina Ali. Faqala Ali, maka menjawab oleh Ali, "Hai syedara meutuwah nyang na di dalam alam barzakh, amma azwajakum qad tazawwajat." Lôn peugah bak droeneuh, hai syedara meutuwah, nyoe droeneuh nyang ka neuéh-éh lam kuburan, meunyoe droeneuh agam beuneuteupeue peurumoh droeneuh ka jimeukawen ngon lakoe laén beuh. Meunyoe droeneuh ureuëng inong, lakoe droeneuh ka jimeukawen ngon ureuëng inong laén beuh. Teungab siat. Ureuëng lam kubu hana geuteupeue seuôt, peurumoh ka icok gob. Meunyoe jeuet geupeugah droe keu burông, cok uroe nyan geuteungoh geuceukak mandum. Meupahék bak geuminta jeulamé jameun. Ha, meunan cit lé ureuëng inong ban geudeungoe lakoe ka jimeukawen laén. "Wa amma amwalukum qad qusimat." Péng nyang droeneuh mita uroe-uroe malam kana. Nyan rata lukiek neujak seutôt péng, neuék u glé, neujak u laôt, neumeukat lam gampông. Cukôp hék droeneuh mita péng, nan teuho ka péng nyan. Lheueh maté droeneuh, malam nujoh, "Wa amma amwalakum qad qusimat." Semua hartamu telah difaraidkan. Hana lé tinggai ata droeneuh mita. Nyai droeneuh mita cula calo desya ubé raya. Nyang weuek harta droeneuh syedara neuh. Nyang iweuek desya, nyang iweuek harta desya droeneuh mita gét thot kah? Memang meunan ku. Nak meuitem weuek desya-desya kan, nyan yakin dah mita péng. Nyoe kon péng toh ijok. Desya tinggai bak droe teuh. Tanyoe tamita péng uroe malam, harta nyan ipeuhabéh lé gob, desya tatanggong jaweueb keu droe teuh. Peue teuma habéh that? Geupeugah lé Saidina Ali, harta droeneuh ka iweuek gob. Man aneuk lôn ho? "Wa amma auladakum qad hasaru fi zumratil yatama." Aneuk droeneuh, hai ureuëng arwah, aneuk droeneuh nyang keubah lam donya, nyoe aneuk droeneuh ka tinggai bak panti asuhan. Nyoe aneuk yatim bunoe-bunoe kana. Meunyoe deuh tadeungoe, meunyoe tatu'oh peugah haba, tajak u lampôh jeurat, tapeugah bak ayah hai. Geutanyong lé ayah hai, aneuk lôn lôn keubah lam donya ho. Alah hai syedara meutuwah, geujaweueb lé Saidina Ali. Aneuk droeneuh hana soe tueng lé. Lheueh meuninggai droeneuh uroe nyan, peurumoh droeneuh ka jimeukawen laén. Man aneuk lôn ho? Aneuk droeneuh ka ijak keubah bak panti asuhan. Aneuk meutui droeneuh ka icok, ka geucok lé nèk. Kareuna yah hai ka geujak ho laén. Kiban weueh tanyoe teungku di alam barzakh. Tadeungoe aneuk geutanyoe ka itiek lam panti asuhan. Rumoh na takeubah nyang na rumoh, nyang na rumoh hana bahagia. Peue lom aneuk miet nyang hana sapeue na. Man rumoh lôn nyang ka hék lôn peugöt rumoh nyan ho? "Wa ammal bina'ul ladzi syaddaitum faqad sakanu a'duwakum." Rumoh nyang neupeugöt lé droeneuh uroe nyan nyang gohlom glah péng ngon utôh. Tanyoe teungoh tapeugöt-peugöt rumoh ka meuninggai teuh. Ngon utôh gohlom glah péng, ngon awak seumén gohlom glah péng, ngon toko beusoe gohlom glah péng. Man rumoh nyang lôn peugöt ho, pakon aneuk lôn ka ijak duek panti asuhan? Kareuna rumoh droeneuh ka iduek musoh droeneuh. Droeneuh ka na musoh neuh jameun. Soe musoh? Ureuëng nyang tathom-thom péng lé geutanyoe. Syedara teuh. Ha, lagée ureuëng le péng ngai nyang ka geumeupaké ngon syedara, bék roh ureuëng cok pusaka, bék jak u rumoh nyang lakée seudeukah. Peugöt pageue meulimpah manyang, pakon bék deuh eu lé syedara geuh. Han geubuka-buka pintoe rot. Ha. Nyoe rumoh droeneuh uroe nyoe ka iduek lé musoh droeneuh. Soe duek, hai teuh musoh droeneuh ka jih cok. Nyoe rumoh droeneuh ka icok gob. Meunyoe keujadian bak geutanyoe cuba, kaso takredit, sipre kredit. Nyan tamita péng cula calo bak tapula pineung ngon lakoe, teuka muboh pineung, lheueh taphok, teungoh taphok-phok pineung, teungoh taadée-adée pineung ka meuninggai teuh. Untuk tapeuleueh rumoh, kaso gohlom taéh pih. Dudoe lheueh meuninggai tanyoe, lakoe tanyoe geumeukawen ngon ureuëng tak pineung di rumoh tanyoe, han lagée teuh. Kok sakét até teuh, meunyoe jeuet tapeugöt droe teuh keu burông nyan teungoh iéh nyan tacekak. Alah jeuet teuh. Ateueh kaso geutanyoe ka iéh musoh. Ka iéh gob, meunyoe peuet lakoe tanyoe na peurumoh keudua boh ka geupuwoe madu. Meujeuet lagèe tanyoe di lam kubu lagèe kumoto. Taneuk teungoh, hanjeuet tateungoh. Nyoe persoalan kan keu lucu-lucu, biet-biet. Mandum akan tareumpok rasakan. Nyan keujadian haba Saidina Ali ngon ureueng nyang ka hana lé. Fahadza akhbara ma indana, nyan beurita nyang na bak kamoe, na ci peugah beurita droeneuh pakiban. Dudoe geujaweueb, fa ajaba mait, maka geujaweueb lé ureueng lam kubu. Qad taharakat akfan, hai Ali, neupeugah that bak aneuk keuturonan lôn, bak keuluwarga lôn, ija kafan nyang ibi keu lôn hana lé, ka abéh beukah. Wan tasyarat syu'ur, ubena bulèe-bulèe lôn ka abéh duroh mandum. Wa taqta'at juluduna, ubena kulét-kulét kamoe, ubena tuleueng-tuleueng kamoe ka abéh patah paté adub. Wa salat ahdak, dan ka abéh jeuet keu laneuh. Alal hududi, wa salat manakhir, dan telah mengalirlah segala lendir-lendir yang bau sangat membusuk. Ma qaddamnahu wajadna, nyang ka lheueh kamoe deungoe-deungoe baroe jih lam donya. Peue atra nyang ka lheueh kamoe deungoe, rupanya na keujadian brok asoe lam kubu, ipajoh lé ulat, hana soe peureumeun, kamoe barokon peulikot. Soe nyang peuingat kamoe geuyue ibadat, kamoe peukabeh. Óh watèe na ureueng peugah bak kamoe baroe jih, neuibadat bèk lalè deungon buet maksiat. Hai Ali, neupeugah that bak aneuk keuturonan lôn, ma qaddamnahu wajadna. Apa saja yang telah kami lakukan di dunia, hari ini kami mendapatkan balasannya. Wa ma khalafnahu hasyarna, nyang hana kamoe peubuet lam donya, uroe nyoe kamoe meunyeusal. Keupeue lom? Tanyoe ka teulah hana taseumayang, tanyoe ka teulah hana tapuasa, tanyoe ka teulah hana tameuseudeukah, hana arti lé. Penyesalan selalu datang terlambat. Wa nahnu murtahinun, kamoe uroe nyoe udeb lam utang, hai Ali. Neupeugah that bak aneuk lôn, neuyue meudoa beu, neuyue ibadat bak keuluwarga lôn, neuyue hadiah pahala keu lôn. Pakon meunan keuneuk Saidina Ali? Wa kunna murtahinun bi a'malina. Kami hari ini terutang dengan Allah. Lôn na puasa nyang gohlom habéh kukada. Malaikat gak tanyong bak lôn tiep uroe, han ék meukujaweueb pih. Watèe hana kujaweueb geupoh lôn. Seumahyang lôn cukup le tinggai. Utang lôn cukup le hana teubayar. Rupanya keuluwarga lôn han item bayeue utang lôn. Uroe nyoe keujadian nyan lôn ka dalam keuadaan beurmasalah. Wahai Ali, neupeugah that bak keuluwarga lôn neuyue bantu lôn. Dikatakan orang bahwa seusunggoh roh ureueng mukmin ya'tuna kulla yaumin ila sama'i dunya. Kon tiep malam Jumat teungku geuwoe arwah. Seubeunarnya geupeugah, arwah ureueng mukmin tiep uroe geuwoe u rumoh, geudong timang ngon tampông rumoh. Wa yaqafu bihadza'i buyutihim, berdiri arwah itu bertentangan dengan atap rumahnya. Wa yunadi, dan dia memanggil seluruh manusia yang tinggal dalam rumoh. Kulla wahidin bisautin hazin, mereka memanggil dengan suara yang sangat menyayat hati. Peue atra geukheun lé arwah-arwah nyang na dalam kuburan. Nyoe malam nyoe lôn peuingat lôn keu droe lôn. Lôn peuingat ureueng droeneuh. Lôn pih ayah lôn ka meuninggai geuwoe bak Allah. Mungken na di antara geutanyoe nyang hana lé ma, hana lé yah. Nan teupeue geukheun lé ma lé yah tanyoe tiep uroe tiep malam. Ya ahli, hai aneuk meutuwah, wa aqrabi, wahai saudara lôn, wahai keuluwarga lôn, wahai saudara lôn, wa waladi, hai aneuk lôn. Hai aneuk lôn nyang tinggai mantong dalam donya, ya waladi, wahai anakku, ya man sakanu buyutina, hai manusia nyang ka kaéh dalam rumoh lôn, wa labasu siyabana, dan kah ka kapakèk pakaian lôn. Hai bajèe tanyoe, tika maté tanyoe, bajèe tanyoe ka ithok igob. Waqtasamu amwaluna, harta lôn ka abéh ka bagi-bagi lé awak kah. Hal minkum may yadzkuruna, na teuingat keu lôn beuôk? Nyang geutanyong lé arwah, hai aneuk meutuwah, na teuingat keu lôn? Nyan ilôn kukumita peue nyang na tinggai teuseumayang, kukubah keu awak kah, awak kah na teuingat keu lôn. Lôn jameun teuingat ku keu awak kah, meunan keuh mak tanyoe uroe nyoe bak teuingat keu aneuk. Sakét han tabloe ubat, waji han tajak bak sayang keu aneuk han sipéng até iweuek. Bak sayang keu aneuk lé geutanyoe blang han tapeubloe. Na meudeh taneuk jak waji ngat na pahala beuôk treuk. Itanyong lé aneuk, hai mak, meunyo neupeubloe blang nyan awak lôn teungoh teumaté ureueng droen, putra kujak, ho kujak, putra kupajoh. Bak tapike keu aneuk keu lheueh buet tacun takue meutaibadat han tatem. Geukheun lé arwah, hai aneuk meutuwah, na teuingat keu lé awak kah, hal minkum may yadzkuruna, adakah di antara kalian yang teringat kepada kami, wa yatafakkaruna, dan ka teumike keu awak nyoe keu kamoe beuôk, fi ghurbatina, dalam keadaan perantauan kami. Wa nahnu, dan sebenarnya kamoe nyoe, hai manusia, hai aneuk, hai ureueng nyang mantong udeb, nyoe kamoe nyoe adalah ureueng nyang éh dalam peunjara nyang hana meujan teubiet. dan kamoe nyoe adalah dalam penjara yang tidak bisa melepaskan kami selama-lamanya. Irhamuna yarhamukumullah. Kasayang hai aneuk meutuwah keu lôn. Hai syedara meutuwah neusayang keu lôn bacut. Hai syedara meutuwah neusayang keu aneuk yatim lôn. Meunyoe droeneuh tem sayang keupada keuluwarga lôn, neusayang keu lôn, akan geusayang droeneuh lé Allah. Wala tabkhaluna alaina, bèk kapeukriet droe keuh hai aneuk keu lôn. Nyan ata nyang kapajoh ikah ata lôn mita, ilôn jameun hana kriet kuagoe keu kah. Ubat kuhan kubloe, pakaian kuhan kubloe, bak kukubah keu kah, pakon kah uroe nyoe kriet keu lôn. Nyan ma teukheun ngon kuhan weueh teuh. Han deuh tadeungoe. Cit pasang até, bèk pasang punyueng nyoe, pasang peundengaran até. Ma tanyoe geupeugah na sayang keu lôn. Hai aneuk meutuwah geukheun lé yah na sayang keu lôn, pakon awak kah kapeukriet droe keu lôn. Lôn gohlom kalakèe lé awak kah ka kubi. Hana kusom, hana kupina, hana kumé saho. Óh watèe ka keuneuk meuninggai kumandum kujok keu awak kah. Kenapa engkau bakhil terhadap kami? Tabkhulu alaina qabla an tasiru mislana. Hai aneuk meutuwah, bèk kapeukriet droe keu lôn. Kareuna droe keuh singoh akan sama lagèe lôn cit. Meunyoe kah kapeukriet droe keu lôn, aneuk kah singoh han item patéh keu kah, han sayang keu kah cit. Ya ibadallah, wahai hamba Allah, inna fadlal ladzi fi aidikum, sesungguhnya harta nyang na bak jaroe droeneuh uroe nyoe. Nyoe nyang geupeugah lé ma tanyoe, lé yah tanyoe nyang ka maté. Nyang geupeugah lé nek tanyoe bak geutanyoe. Nyan rumoh nyang kah duek, lampôh nyang kah meulampôh. Lampôh rumoh nyan kon ata kah, ata awak lôn mita. Kucah uteuen jameun, kulét uleue kuduek lôn, ngat na pat kaduek kah. Hai aneuk meutuwah, hana kupeubloe ata nyan. Sesungguhnya karunia Allah nyang na bak jaroe awak kah, kana fi aidina, dilèe nyan ata lôn, kareuna ka maté lôn ka kacok lé awak kah. Pakon han kabi keu lôn beu. Meunyoe nyoe kitab tabaca hana item sadar geutanyoe, hana tông peugah lé syedara meutuwah. Ka abéh. Putra kitab man taneuk peugah lom. Putra asoe kitab nyang taneuk naseuhat droe teuh lom. Geukheun lé ma tanyoe lé yah tanyoe. Rumoh kah duek rumoh lôn beuh. Lampôh kah duek lampôh lôn. Nyan harta nyang na bak jaroe kah jameun bak jaroe lôn. Cit kameudoa beubagaih maté lôn keuneuk weuek lé awak kah. Han weueh teuh lagèe nyang geukheun lé ma teuh. Nang keujeuet ilôn kulakèe seudeukah bunoe bak droen kon keu lôn gu. Keu mak neuh. Droeneuh geubri phala, mak teugeupeuamphon desya lé Allah. Maka geupeugah lé mak geutanyoe, "Lôn hana kulakèe sapeue aneuk meutuwah. Ata nyang kukubah keu awak kah nyang hana kapakèk lé awak kah mantong kameuseudeukah. Bajèe-bajèe tuha nyang na bak awak kah kameuseudeukah keudéh keu gob. Ikah teuh hana kasôk hana galak keuh." Hai aneuk meutuwah, kana bajèe-bajèe tinggai keu jameun, kajok keu ureueng gasien. Ngat na phala keu lôn beu. Nyan kheun ma teuh geumeugadée bak geutanyoe gu. Uroe malam ma tanyoe geulakée seudeukah bak tanyoe hana sadar teuh. Geujak dong bak pintoe rumoh geujak theun dahoe. Lagée ureuëng meugadée jak bak rumoh tanyoe neubi seudeukah beu. Kon bak gob geulakée, bak aneuëk geuh geulakée. Tapi tanyoe puléh teungeut di rumoh. Pintoe-pintoe tagunci, sapeue han tatem bri. Aneuëk modern peue teungku tanyoe nyoe? Mak tanyoe desya geuh jameun bak hana geuibadat bak geupeutimang geutanyoe, tapi itanyoe aneuëk meubeuôk hana taseumike keu ureuëng syik. Wa kunna la tunfaqu minhu fi sabilillah. Hai aneuëk meutuwah, jameun lôn hana kurumpok wakaf harta nyan. Memang na kumita péng, hana kuwakaf, hana kumeuseudeukah, hana kuinfak harta nyan bak jalan Allah. Sayang ku keu awak kah, meunyoe kumeuseudeukah nyan tok tinggai. Teukeudi watée nyan watée lôn mantong udeb, na trok panitia seumeujid, geujak lakée lampôh nyan keudeh geuyue wakaf keu masjid. Lôn jaweueb hana lôn wakaf ilôn ata nyan. Nyan tok tinggai. Takot maté lôn hana pat iduek aneuëk ku. Hai aneuëk meutuwah, uroe nyoe ka kaduek kah. Nak meukumeuseudeukah jameun hana meurana ku that lagée nyoe. Uroe nyoe teungku keujadian bak tanyoe teuma. Nyoe geutanyoe nyoe peue ureuëng ineuk payang-ayang lé aneuëk teusingoh. Tameudoa bék syedara meutuwah. Maka nyang na mudah-mudah raseuki geubri lé Allah. Bantu agama Allah. Wa hisabuhum wa bala alaina. Wa hisabahu. Nyoe kamoe nyoe akan geupareksa lé Allah. Bala nyang ka lheueh kamoe mita, kamoe akan geubalah lé Allah. Harta lôn kacok lé awak kah, bala nyang lôn peubuet nyan kutanggong keudroe ku. Harta kacok keu kah, desya hana katem lakée amphon siat. Wa manfaatan li ghairina. Kamoe meumita uroe-uroe malam, tapi nyang cok manfaat kon kamoe. Kan cukup le teungku ureuëng lam donya nyoe kah. Lheueh geupeugét rumoh ban lheueh ka meuninggai droe geuh. Gohlom geurumpok éh lam rumoh. Dudoe rumoh nyan rupanya icok lé gob. Gohlom lheueh geubayeue yum tanoh barô, lheueh geubayeue yum kidée barô, toko barô geubloe. Dudoe toko nyan ka icok lé ureuëng laén. Kamoe nyang hék cula caloe teuthét lidah-lidah bak kamoe mita. Desya ngon Allah Taala ubit raya, wa manfaatan li ghairina. Rupanya nyang cok manfaat kon kamoe awak kah. Hai aneuk meutuwah, ka sayang keu kamoe bacut. Fa idza lam tasrif minha, fa idza lam tasrif bi syai'in, maka jika tidak engkau berikan dengan sesuatu, insarafu bihasratin wal hirman, ka han kabi keu lôn, keudroe keu aneuk meutuwah ka peubuet. Han katem meuseudeukah ateueh nan lôn, ka meuseudeukah keudroe keu mantong. Memang nyan ata nyan ka kacok lé awak kah. Lôn hana lé sapeue na. Allah Taala ka geupeugadôh milék bak lôn. Uroe nyoe ka jeuet keu pusaka nyan. Ata pusaka nyan ka kacok keu awak kah. Memang ka milék awak kah. Han katem jok keu lôn aneuk meutuwah hana peue-peue. Tapi keudroe keuh bék ka peukriet droe keuh. Lôn jameun kupeukriet droe keudroe ku. Bak kusayang keu awak kah, keudroe ku han kucok. Awak kah bék sama lagée lôn. Nyan naseuhat mak, naseuhat yah, naseuhat arwah keupada ureuëng nyang gohlom meuninggai. Ka han tabi keu ureuëng laén, keudroe teuh bék tapeukriet droe teuh syedara meutuwah. Maka beramallah untuk hari kematian kita. Beramallah untuk hari kesendirian kita. Jangan biarkan kita menderita selama-lamanya. Hanya 'oh noe nyang jeuet lôn sampaikan, jumlah seudeukah nibak malam nyoe 2.725.000 rupiah. Semoga bermanfaat dan berkah. Meunyoe teukeudi neuneuk tamah, silahkan neumeureumpok deungon panitia. Semoga geutanyoe kon ureuëng nyang peukriet droe keudroe, ka hana tem niet keu mak keu yah neuh, keudroe bék neupeukriet droe. Semoga na manfaat. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Wa rahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Jadi sebenarnya biasa na tabi watée tanya jawab. Artinya na tabi kesempatan kepada hadirin untuk neuteumanyong dan tacuba jaweueb di ateueh persoalan nyang bisa tajaweueb. Man malam nyoe biya pakon hana neubi watée keu kamoe untuk teumanyong? Nyang pertama malam ka jula, ilôn pih hana sehat lôn syedara meutuwah. Lôn lakée meu'ah beurayeuk that, andai kata na pertanyaan bak media, nyoe hana tajaweueb malam nyoe, insya Allah akan tajaweueb malam singoh. Untuk malam nyoe tapadai 'oh noe, karena hana mungkinkan lé jula pih ka jula, sehat tapi hana. Insya Allah pertanyaan nyang ka lheueh droen teumanyong melalui media akan tacuba jaweueb bak malam nyang laén. Ateueh segala perhatian kamoe ucapkan terima kasih kepada mandum para pemuda nyang ka lheueh tapeugah saat nyoe neutulông amalkan, bék tapeugét dakwah mantong, tetapi lé geutanyoe han tatem lanjutkan dalam kehidupan. Mak dan ayah, bék lé neutinggai-tinggai seumayang, nyang ka tinggai neukada, bék lé neumeudawa-dawa dalam gampông. Persoalan nyang na dalam dunia, nyan keuh persoalan nyan nyang tamé singoh uroe kiamat. Meunyoe geutanyoe hana ingin bermasalah bak uroe kiamat, bék peugét masalah lam dunia. Meunyoe geutanyoe hana ingin seungsara bak uroe kiamat, bék tapeuseungsara droe deungon desya inoe dalam dunia. Desya nyang ka berdosa, maka bertobatlah kepada Allah. Allah pasti geupeutobat ureuëng nyang tem tobat. Wallahu alam. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.